Блин, мен плейлист удаляйдан эспитер бата ВКонтакте тыгатар музыка. Блин. ВКонтакте тахаттарам ситтерде. Да. Они что, охренели, что ли? Типа, нара теран истередем. А, не, бар ведь, понятно. Ото аспыкка хоохата, ну, видимо, тох. Интернет глюктаах буолахту хайдахту. Я каменщик, деча. Бля, көмөйөн пиддиэрэллэр. Ну, мен эмеге пидди. Сотору маннык кэпсэтээччир буолуохпут. Не, а так прикольно вот. Кэпсэтэ. Это Джигурданник привычка улахан буолуо. По-любому бэдин кулаhanник бодах по, Бля, Джигурдана. Да? Ну, то, ханыр, что было дальше, день торы шоу это вот, да? Но у него такой же голос спокойно был. Типа, ты нормально говори, Индия, куда была. Я нормально говорю. Ну, типа такого. А, да и по-любому. Урут, например, инник хаҥарбата буолуо, типа төрөөн баран харас мама Индия буолла. Ытыры көрөн сразу каменщик болан түрүн. Я ребенок и не кушал 3 дня, блядь. А, дьоннор киирэн эрэллэр. Я уже холбоотум. Ага. Без камер я буду сегодня, потому что Ваня Тангустава новый. Аюан. Кемик диктует. Здорово, каменщикпын. Так, нарылырым бүгүҥҥү ыалдьыппыт, короче, Балантыын Баһылаевич Хатынов буолар. Дорооболорун, дорооболорун. Кини буоллаан биэхэ Местный Джугурда. атын сиртэн олохсуйан кэллэ. Короче, кини билиҥҥи билигин кини ханнык хан тэрилтэ үлэлиир этин? Мебельный. Вот мебельный маҕаһыын тойоно буолан хайыдьар үлэлии сылдьар. Ол киниэхэ туох это бириэмэтэ суох. Вот киниэхэ бириэмэ көстөн бу киниттэн бүгүн биһиги интервью ылыахпыт. Короче, ханна үтэй дьуутун. Онно туох өссө творческой идэтин халхы үлэлиирин духуон дуо индия курдук. Здравствуйте, уважаемый Валентин Дилев. Валентин Васильевич, манна бар подписчиктар эйиттен ол барас ыйтыктарын ыйтыктара, оны эппеттиген еще байтык. Без грубости, без матершины, без ничего. Күндү көрөөччүлэр. Күрэнчэмэн. Давай, куласкын соусырым на, на полную, чтоб типа каменщик был. Да, чтоб каменщик был на курду. Яра, блин, Кирят элбэх киһи эксклюзивно для стрим смотрящих саҥа озвучка тахсыа. Эһиэхэ эрэ көстөр. Ну, вот. Вот. Сегодня приготовили контент. Вот, озвучка Варбакет, вот, и получите сегодняшнюю озвучку. Блин, кадрем. Эксклюзивно для 12 человек. Текарта көсө кэтээт yok баар кимere кире бу 13 боллулар. Эксклюзив, чисто стриминговый сервис курдук. Конечно, кылгас, кылгас, конечно. Но главное бар буллач. Ну, главное с любовью он дохпут тебе и девятигер. Туох это. Хвестях. Ради вас, любимых подписчиков вообще. Кыһаллан туран. Береме суор, береме булан. Кых суор, кых булан. Кыйы күнүнэн кыйан леймытын кыйын туран. Ну, ради этого наши воевали наши деды это. Хан тохпуттара биһи манна озвучкалыахпыт. Изи скидку делаю, изи. Обращайтесь в директ. Надо кадик скидкалыах сөп. Вот торту сайдыгыт ата виноград. Сделай скидку пж диэбитэ. Туох скидка? Туар диэбитэ. Атын мебели заказ А. Туар диэти баста оригинал көрдөрөбүттэ. Сразу да. Ну, сразу. Наверное, эти классиканы бары билэллэр ол. Кто вы, кто уже посмотрел. 15 киһи буоллаҕынан холбуохпут. Дьара. Тэрэ. Эбээҕитин ыҥырын, ыккытын ыҥырын. Табаарыстаргытын, ыттаргытын, туохтаргытын барытын ыҥырын. Кстати, онно мин сообщество суруйбутум в ютубка, что туох диэн. Тугу көрүөххүтүн Да, стримнерга тугу көрүөххүтүн баҕараҕытый диэн. Вот, дьоннор туох диэбиттэрэ. Кооператив онньоон диэбиттэрэ, абаһалаах онньоон диэбиттэрэ, үксүн типа одиночный онньуулары онньоо онньоо диэн курдук суруйбут этилэр, это голостаабыт этилэр. Ото мин Playtale ити тугун оонньуутун оонньуохпун баҕарбытым, ону киллэрбитим опроска. Spider-Man киллэрбитим опроска, өссө оны Resident Evil төрдүөн. Вот олортон Resident Evil төрдүһү уонна Spider-Man чэ син кимиэхэ интэриэһинэйдэр эбит, так что ону оонньоон көрүөм. Саам бүтэй, короче, Playtale оонньоон көрүөм. Так, 16 киар буолла чер хоббаатыбыт да. Каменщик, ты нахан. أكلم أكلم إيه телефону эрийэртила. Вот, этебин де, вот, Валя, аһара занята киһи, что этебин де. Миллион туда, миллион сюда. Там, бля. Эй, бля, этот. Звонили на превьюшке тоҕус биир день да. Да? Бля. Бэппэ. Превьюшканы Не-не-не. Спойлер, спойлер. А, щит. А, спойлер, бля. Бля. Сюрприз. А, бля. Уже колбаешь. Сори. Сейчас. О, во, барда. Мантан тургарысы кудах бунада дьаҕырдахпына. Ити дьар! Итигини уорбута килиэби маҕыынтан! Ытыалла уоруйаҕы! На, на, сука! Блин, хайдах уорар куһаҕанын! Танканан хуйардан кинини! Танканан! Биэрбэппин мин килиэби! Мин каменщикпын үскүнү өлөлүбүн! Хамнаһа суох! Биэрбэппин мин аччахпын! Онон бэйэҕит тимиргитин! Те, манан бүттэ. Кылгаста болду. Минус уши. Вот. С плюс уши болла. Ты чё, хайдах болла? Хайдах Да, көмей минус. көмей бүтүн бартан барааты вот эти озвучка. Ну, Көмей бүтті вообще конкретно. Кейін соттайны. Тоғыта. Мана тухмурухха надо. Тоғыта донат вместе тир. Я каменщика. Плюс уши болла. Все четко. Улахан бай звук, да, это просто... Что это? Классика. Не знаете классику вообще просто. Ник полухта это, и именно улахан звук улухта это. Сорян. Так и задумано. Самый максимальный, который... Вот, Валя кулами самый максимальный, который есть, что. Вообще, мин саҥарарым башы минус уши да. Ага. Не, Я каменщик! Вот, сорян, ладно, буду. Так, ребята, кырдык отчет че. Вот, кстати, Валя кэпсээтэ туох нахын бу бүтэһик стримҥа киирэн дьоннор вообще эн тускана билбэттэр даҕаны буолар. Туох ханна үлэлиигин, кыыстааххын, оҕолордооххун, Бар. имущество хайдаҕый, там есть материального чего-нибудь, не? Это кондиционер установкалааты. Дьиэбэр потолок краскалааты. Да. Вот. Всё. Наскалы сунну. Ну, явное дело, наскаден. Анна олоробун бу видео бу Коля көмөлөстө видео оҥорорго видео. Биир Ну, катаһалар эксклюзивный видео оҥордубут, аны ол видеоны биһи каналбытыгар хаанна көрбөккүт буолуо. Баар хааны атын сиргэ көрүөххүтүн сөбө, но не в нашем канале диэбит курдук. Аудиторга мы продали это. Это видео. Мы продали. Чё кушал? Мыл сегодня зубы. Кстати, сегодня зубы Ой. не мыл. Проснулся очень поздно. Ага. Ага. Равадили. Покушал, помыл посуду, убрался и сразу за комп сел. Харсан үлэлиин. В доту играл, хассын үлэлиибин эмиэ, айка, халайдым мин. Дотаах хаһай тугун? ММР. Эй, кыра, мин рейтинг у мин ради удовольствия не. Вот, абынныр, там, блядь, жестко крутой догонер, милитар еще дönер, так что капся давай. Ханнык, сам себе персонаж ханнык. Дизраптор. Во. Мені Джиггернаут хәпті, мен де білемін. Мин да эмиэ анньуон, мин кистээн Валяны кытта наар анньуон. Биикиэн кистээн анньубут наар. Уонна сорор Counter-Strike киирээччибит анньыһа. А то бля, реально Counter-Strike анньыадым. Бля, пиздец говно. Вообще... Кто это? Вообще жестко пуханому мой бы Да, конечно. Хорошо, что я в нее не играю диганаутом. Хотя они говно, но не улари вообще, Джоннер. Ноль интереса к игре, блядь. Игра для крыс и, блядь, геев. Пара сам был вообще конкретно, бля. Вообще неинтересно. Кустугун датта. Был, да. Опа. Кустугардан. Оо. Икки аттан чыыбыс өлөрбүт үһүгүн дии хураҕа. Туга? Икки чыыбыс өлөрбүт үһүгүн диэттэн сураҕа Инстаграмҥа киирэн көрбүппэр сториска. Ол икки чыыбыстаах турар этэ дьон. Воздушка, воздушканы өлөрбүт этиннэ. Ну. Аа. Сиаретта аны. Воздушканы пыппын этэ анда. Аа. Аа, Харахтарга түөрбүт этим батта. Эбэтэр өлөрөн баран харахтарга сосрыппытын. 100 километртан патрону расчеттаан энди. Валя Доктор Стрэндж 2 хайдах тиэси санаатын диэн ыйытар Кирилл. А, бэк тэн көрүпү будто. Это нормально. Кстати, Больше ожидал, конечно. Но... Мен мен бэҕэ. Бер ары ким хайабатах ти. Атын Спойлердаматы. Сэм Сэм Рэйми, короче, вселенная үчүгэй баарсыба буолаах. Тугу билэринэн все запихал, и все дии курдук. Боло. Онно аһара элбэх прием бар это туохтан зловещие мертвецыттан короче. Отон бээтин тугун аһара киллэр аһатаабыт. Ойор онньугун Ата мо онньугун ба. Может из-за того, что туох туох этэй. Изначально это Доктор Стрэндж первый хоррор Марвел буолуохтаата, ону чтобы заработать больше PG PG-13 ту 9 тоҥором истэ ол мясо хоқ булаабыт. На боло. Де, а так мясо мясолаах ти только көрдөрбөттөр буттун Да, да. Ма Веномго курдук короче. Ну хан бар присутствует, короче. А да хан бар, но он маннык Типа хоқ булаабыт. Веномго курдук короче типа Веном, например, тебени дьоннор көтөр орону көрдөрбөттөр буттун, онну курдук. Де. Мгм. Ата Кайы диллер эгитнеме. Кайы күннен Escape from Tarkov оню хотон диллер. Эй, хо. Э, говно. Оню маа. Меха барынан бар да няап. О, Мармога көрбөппүт. Мармога Ну, ту, блин, Мармог. У, бля, урут урут. Хас сылга этэй? 16 сылга кин кыратык көрөр этим, онтон блин, ваше говно. Бля, мен кини кулан, естественно, не дим уже. И сам Ол урут план- 16 сылга хинтэме Battlefield деген ойнуур үчүг баа этэ. Диэн Кстати, өйдүүр. кстати, ведь мин күллээх түгэннэрбин там монтажтаабыт оонньууларбын да. А, Ана, типа, мармок тэҥнииллэр этэ, а я такой, сука, тэҥнээн бүтүн, заебал, бля. Типа, якутский мармок, инди... Ёлка, фу, блин. Фу, бля. Говной воняет. блин. Да. Эх, да, это, это, а то кому интересно было? Ну, нет. Мен, блин, башатан туду көрбөппүн ютубка. Ютубка тупо новости көрөбүн, хөп. Игровой новости. Это а, игровые новости. О, гачи новости. Ага, Атын, көрөр каналлар буттан, блин, почти туохарва. Кадзыкраб, ол новости кино, нукманнык, тиэ курдук, уонна кино, кинопоиск туохтарын көрүөхпүн сөбө, это разбор, разбордарын, почему бу режиссер маннык устарын, оннук маннык, оннуктары көрөр буолуп. Уонна техниканы хороҕор көрөбүн, но не этого, толстого, ким диэн этэй? Айтипедия. Ох, толстый. Эй, билбэппин, көрбөппүн эми. Толстый. Эмис киһи бартын техниканы хайыр киһи. Апсирайдерді. Продажный который. Э, билбэтим. Ким билэр? Хаҥҥыта онлайн стрим тахсар дииллэр. Э, мин. Аньахым бар бол. GTA вообще тоска. Алта чата астан биден я. Вилсаком, во-во-во, Вилсаком, вообще не верю, эти вообще продажный чел. Баши тайминг, эти барта албын, короче. Рики Морти көрөҕүт дииллэр хоҕо мен көрбөппө. Рики Морти бүппүтэ ыттаратта. Мен басыы сезон эрэ сөбүлээбитим. Лунный, лунный рыцарь бүтэрбитим, ну, говно, но... А, вот Сусанна басыы сериятын көрөр и такой, типа, а, нормально. И я всегда дальше көрөр. Куахан куахан буолан иһэр вот. Ага, куахан куахан буолан иһэр. Там сделали так, что тохтиллери слишком денег зажали, ду, короче, основной вселенныйга кэпсиибин да вообще диэди. Ай, кэпсиэм. Короче, жестко сюжетын көрөрүҥ жесткая несостыковка бар онно типа тоҕо манныкка типа мстителлэр наадыйыахтара хоя эн типа туохтар элбэх баайлар албын баай короче. Аниме көрөҕүт да диилэр көрөн. Мен көрөн бу. Бүтэһик аниме ханныга эйиэхэ? А так реально аж көрбөт жестко рапты. А, Атака Титана. Ким? Ох. Наруто. Ким? Ох. Токийские мстители көрөн испитим он забросил. Мен просто перескага, короче, Сусаны көрөр, он мех кэпсир. Тутугуна бүппүтүн аны билебин. Острые козырьки көрөт, ха, О, ох. Инник на реальных событиях сериалларын башы көрбөппүн. Он аһар Мен Жека курдук крутой киһи буолбатах. Вот Жек көрөр холу. Джексон Бро. Типа, карар да карар индивиден хаан распка стримга. Аны. Вот эти козырьки, острые козырьки. Э, мен көрө хатаабытым, честно көрө хатаабытым. Мен честно көрө хатаабытым. Вообще не зашло. Да, мехами. Очень странные дела. Вообще голяк. Бастыгы сезон еще это. А, мен өйдүүбүн хайдах Валя мех бастыгы сезон сүбэлээбитин. Типа, аһы бар буппут, короче, мини туохту мини бар буппут. Да, вот, он бар буппут. И такой, короче, очень странные дела, один сериал бар вообще. Тугу да көрүмэ просто скачай торренттэн, оны просто көрөр диэбитэ. Там спойлердан кейин туун трейлердарын көрдөххүнэ инни. Оны я начал, короче, смотреть без ничего и сразу гуляю. Бастыгы үчүгэй. Икки Честно, более, более-менее. Еще вообще... Ни о чем. От мен иккиһин кэнниттэн иккиһин көрбүтүм полностью үсүһүн биир икки да серияны көрөн ба. Что за говно иннем лошарарам сиде. Сериал «Бесстыжие» как вам? Көрө хатаабытым. Мин эми көрө хатаабытым вообще не зашло. Типа ханыкар версиялах американская бар, великобританская бар, это что ли? Э, туу көрбүтүм да таасы эппитим де ким диэн разделение. А, көр биир сериятын көрдүм. Мен оны эми көрөн бүтэн алдым де. Умда эмесиппин башаны көрүп. Хаан озвучка тахсар. Итак, чувак, таҕыста дии только что. Таҕыста. Да, хойта аллын дии. Хойта аллын. Вот эртерин көрүй онну. Пацаны көрбүтүм үчүгэй, үчүгэй. Оттон инник оҕус что-нибудь необычное көрүөхпүн баара. Это Уэйн көрбөтөн. Уэйн. Уэйн, Уэйн, Уэйн дима fuck you это да. Ну, типа такого, превьюшка тогда. А, көрдүм. Урут көрбүт, урукку кутта. Уон ахса сылга. А, онно көрбүтүм буолаат. Уже Бля, забыл. урук уже түөрт сыл астайын, да, ну да. Бес. Разделение үчүгэй бары четко дииллэр мин. Саҥа Ведьмак тахсан туохтан санныгыт дииллэр. Саҥа Ведьмак это үчүгэй дии, ким билэр. А так Мен наһаа улахан Кимдер чумолар CD Projekt вообще обсираю, ненавижу их. А бына үтүктэ-үтүктэ эмиэ типа основной аудитория почти нуччалар эйн это вот он блин баран хаалбыттар эйн оны что за херня диэн уже не уважаю. Оны ту хайабытым де. Киберпанк жестко бэлэмнэммитим, комп обновил, монитор купил, Я подарил купил, но Коля мне подарил. Вообще он там все? А, выиграл конкурс специальный, да? Ну, вообще выиграл конкурс. Туата еще и не не Таҥа син сүүйбүтүм, атыласпытым, наскыйым бар, киберпанкнах. Жестко бэлэмнэммитим. Ай, ай, итоги, блядь, игра говно. Чэ, ладно, мен баран хайым туох куттан кэлем, чай куттан кэлем, эм пока кэпсэтэ. Любовь, смерть, роботы икки серия, икки сезонуттан аҕыйах серия эрэ үчүгэй диэн санаабытым. Пиратка хачайдаан олоробут бу CD прожектор нуччалары Кидайдаабыттар бутта бачча руками Но ол иһин мин кинилэри уже ненавижу диир курдук. Sony в кино в кино Sony көрө иликпит. Sony көрө иликпин, Бэтмен көрө иликпин. А то Доктор Стрэндж көрөргө тиийдим. Вынужденно. Тоҕо диэтэр Инстаграм барыта спойлер дии. По Инстаграмҥа олорон. Фу, инди. Боец Баки көрбүт кытта Боец Баки аниме это вот дии. Ага. Это боксер это да. Урут урут Типа охсуор киһи олаата өйдөтө. Хатору үһүс сезон тахсыа дии ылыс и ырды диэн. Ол аата ырды ырдыс көрөҕүт дуо? Туй ол ырдыс диэн. Бэтмен в хорошем качестве уже есть. Ага, есть. Туу көрүөхпүн баҕарабын. Все везде и сразу. Ол сериал этот да. Ох, полнометражка, блин, в кинотеатрах буола турар. Бөтө. Ким көрбүтэй все везде и сразу ону суруйуҥ да стоит ту, не стоит ту диэн курдук. Сотору Любовь, смерть и роботы тахсар. Сезон один. А, Любовь, смерть и роботы, да. Эрон нууччалар диэн Россия этэбин биир страна олоробут бу Дрифт Сарена. РДС, Дрифт Сарена. Что за РДС? Вообще не шарю. Мин спорт көрбөппүн. Футбол, UFC, баша надо баппын. Сейчас шок, как там будет с кинотеатром Якутии закрою. О, кинотеатрдары в аренду туттаран эрэллэр дии. Кинотеатры арендалан баран бэт киноатын көрүөххэ сөп. Там аниме, хентай, туу баара көрүөххэ сөп. Били мин көрүөм этэ хентай улахан экраҥҥа. Семь смертных грехов көрбүтүм аха бастакы иккис сезон. Диэбитэ все и везде сразу тахсарын күүтэбин интернетка. Оо, Валя, оо, оо, диэ, здороваларың, здоровалар. Каза еще диэбитэ киинэни диэбитэ. А да реально, кинотеатрга бэйэҥ киинэҕин көрөр үчүгэй баай бодахта. Уже арендалаан баран эйин типа например табаарыстаргын кытта устаан самый четкое киинэлэр муһаҕан эбитэр мультиктар эбитэ тугу эмит онно бэйэҥ тиийэн онно бэйэҥ проекторы холбоон баран тугу баара вообще көрөҕүн. Да, еще было это. Үчүгэй бүттэ. Салютка бардыбыт диэтэ. Ну давайте. Көрүк а тугу баара көрүөххүн сөп. Эн главное ол тугу прокат ылыаххын наада кинотеатр. F кинотеатр. Кинотеатры прокаттыын короче на ночь диye курдук быһалаах. Убаһатын иккис Оо. көрбүтүн да хоох мен королькпын. Кылгас диэбиттэрэ түрдэммиттэрэ. Биитин ыҥырбатахтара. Ээ, Не, Сыана эти бөҕө Николай Атена билэбин диэмин. Я с ним уже тох работал. работаешь. Ага. Ыҥырбатаҕар этэ. Ох. Пахай. Да, он мне показал как бы. Тугун отрывоктарын. Я такой, а, окей. Короче, туох курдук А диэбитэ. ты үчүгэй ити туох Диалогтарынан именно тутуллубут киинэ. Именно А. напряжение в диалогах, типа, блядь, типа. аһар Аһар бастыыр мэне мэне маатара Эти хоқта. бесславные ублюдки диэн киинэ бар это вот, да? Вот, помните он сцена с этим Барга олорон, остолго олорон кэпсэтэллэр де. Она пиздец напряженная ситуациялар буолаллар бата. Ол курдук, короче, диэбитэ, примерно. А тэнник үчүгэй сахалыы туган битими контент тахсын наада. Тахса ли Билигин это? Не, именно в кинотеатр и форсигын хатыр Николай это. хаос чэйнэ элбэҥэ биһи Чейна элбэҥэне, да. Кстати, мин эти киини булуохпун баарым, кэпсэтэн көрөн ремейк курдук Ремейк. оҥоруохпун да, да, жестко баарым. Коротко бар была еще, типа, стыканемся, и такой, давай, озвучь, озвучкалан көрөххүн. Диэ курдук эппикки. Эрэр, From the абына dark. бара бара контент дииллэр даҕаны поддержка вообще суоҕа. Дии. Тугу? Вообще никакой поддержки вот абына эти тойоттор, хэхтэр звездалар ин бар абынан сахалыы контент сайыннарыахха наада оннук маннык дииллэр вот уонна поддержка вообще суох диэн. Көрбүтүн тугу? Туохтар бар булааччылар диэтэ эти короче хэхтээхтэр мердер это мердер буолута IT-парктарга онно манна короче. Жестко мээнэ-мээнэ дьоннор ыҥыртыыллар, олор хаччылаллар эн и хуй, блядь. Биир да проект тахсыбатах алта. Мы бы взяли, оннук, мы бы сделали. Например. Ну, вот нам бы людей хотя бы, которые могли бы, типа, индивидуально, ну, типа, бэйэлэрин санааларыттан, типа, маннык озвучкалыахтарын баҕарар, типа, доброволецтары булан баран. Еще баран. Жестко туох буолааччы дии, короче, сэртэх туохтар буолаллар, короче, туох диэн буолар этэ, конкурс диэн курдук. Онно, короче, например, ити, онно ким кыттыбыт эти, ат Николай эти кыттыбыта хас эрэ сүүс тыһыынчаны ылбыта. Кини, например, тылын туппут, киинэтин устубут, атыттар хуй, бля, туохтара да ол. Вроде бы бабки брали, но пропали эгин да. Но. Оннук курдук биһиэхэ эмиэ туох эрэ предлагайдаабыттара эҥин буолла. А так разборки в стиле в кунг-фу диэн иһи эһиги да биһиги отах. Эти бессмертная классика ол эти былыргы Nokia-ларга бар видеота. Оны Мен кып-кыра дьон көрөр этим дии. Кып-кыра дьон көрөр этим. Даже хас класс этин эти видео көрөр бэһис класс эйин курдук этим. Алтыста. Мен вообще үһүспүн. Мен оннук кыдьан көрбүтүм короче. Он вообще самый хөбүлүүр видеом этэ диэп. Аны сахалыы инник озвучканы жестко хөбүлүүр этим ити. Он бак эти. Шрек. Вообще туох баар это жестко круто это типа Happy Tree Friends диэн да типа Happy Friends, а, да. Искин Аяққан ас эрэ эньепа, ол курда баата. Ол видео жестко наизусть А, бля, акары да. О, о, акары бадахпын книга ағауын. О, жестко крутой видео. Ол видеоны булан да хадан. А, мен өйдүүн туора үс туота. Үс бинделер типа береттен куоталар. Сахалы да ми. Ага. А, бля, куота А, шлюха. Жестко куоталар. Что-то такое помню. Шрек өйдүүбүн. Саннык баар этэ. Он бак чаһаамай уонна Он бак Шрек разборки в стиле кунг-фу Простоквашиналарын үндүү. Ону көрбөтөм. А так ити тугу иин бары хөбүлүүллэр этэй да ким диэн этэй. Форсаж. Барша галябуту. Сахалыы өйдүүн? Ох, хайдаапа. Башшы галягата, вообще. Башшы башшы галягата, короче. Он даже Шрек он тоже еще это. Бессмысленный материал олар. Мәсе тугу өйдүүр өйдүүнэ. Тора сотойдарга тох барат сахалы. А, то эти копейка нах. Ну, сахалы. Это сахалы так-то, типа. Э, деньги нету нахуй. Деньги только копейка нахуй диде. Мамбетти. Кто из них Мамбетти диэн туора сырыктаан этэ да? Хачи барда. Не-не. Деньги нету. Э, чайной элбэҥэ туох буолла? Си аныгы оҕус буолла. Аныгы оҕус аа. Икки тыһыынча уоҥҥа ин тахсып буолла. Биһиэнэ вообще былыргы буолла, 2 тыһыынча хас, бес, алта. Шорко. Он бак чөйдө, одьодьунна ола ол сылдьар буолла, эннеппа. Миэхэ биир табаарыстаахпын, киниэхэ эргэ сотуойдаах, ол эргэ сотуойгар вроде бы как хаалбыт буолуон сөп диэбит туохтара видеолар. Ону просто Был же еще сахалыы маттаах, типа сирен, но сахалыы Маатынан эппиэттиир хз не помню. А, оннук аналог элбэх по. Ну, для себя был. Би, например, урут урут Counter Strike бэбит саҥаран баран оонньуур А, биһиги хайыр диэбит. Мин эти НТС-га хайыр этимэс. НТС-га мен хайыр этим. Counter Strike хайыр этим. Анда, короче... Граната! А, да, да. Fire in the hole диэн ылан, онно там. Или хахтан баран запись-тан баран МП4-ге. Просто... А, сука! Ёппашмат, соһуйдум, блядь. Бес меха харба биэрдилэр. Эрон Дон Дон, спасибо. Эрон Дон Дон, махтал. Спасибо. Эрон Дон Дон. Дон Дорон Доророн. Оннук им видео бар этэ, кстати. Видео бар да, эми озвучка это, да? Хо? Просто таннара. Сыҥахтар, короче, бар это. А, сахалыы дьэ. О, сахалыы просто. Хахалыы бар эми оннук. Хаппытыан, хаппытыан энди Не, о, оннук о. Мин мин оннук көрбүтүм дии, оннук баар да. Туга көрүк баар эбитте. Чудаки саҥатын. А, мен эми. Стримга көрдөххө туох буолуо да? Бан буолуо да? Да, конечно. Конечно. Абала, ону көрүөхтээ диэбитте. Мин киинэ вообще көрүп мага куттана. Паста. Аны Дискордка так көрүөххө элбэх буолан. Мин банны идиоттар, так что с горьким опытом багас билебин. Энне Дискордун туга бар бутту да? Ссылката. Ага, бар. Онно киириҥ. Онно хаһан эбит көрүөхпүт ол. Чудакины. Дискордка көрүөх хаһа буолан оннугу. Жестко обсуждайды, обсуждайды. Ким баарый уруккулартан диэдэ билигин. Билигин ким да уруккулартан хоохта. Хоох була. Эн курдук кырдьааччынар хоохтар. Валя уже хастаххын төрдаңа чугаадын. EPX Сокол диэн так знакомый бай аватаркала. Урукку нига ким диэн этэй? Вот и так они кем была это? Инник диэн этэр что ли? Ага, он из первых, короче. А то из первых, а кинилэр өйдүүр эппит. А то турбина бы деймас бы деген ханнааллары. Дуняшина ким бар эти? Комар им бар это, товар комар аватаркала хайда Турбина. Ча бу виноград хин более-менее онағас э а ча онағас сылтын деген болды да 19 сылтан эйин. Не, хорохтар бар быттыра. Вообще. Хай. Dodge Lightning, Dodge Lightning покинул нас, короче. Э, ханна дикта, он, он, он сказал, типа, бля, все, ментаска отойдем, идите нахуй. И обиделся и ушел, короче. Тондук по. Эх, ну кто с нами до конца, ким халбыта иһдиле? Ким? Ким эрэ бар быта? А, Джек бар быта, да. Джек эми бар быта. Да, они ушли. Эрго метро, короче. Ата Джек хин ар эрго отахота хин саңа хоос бо дигина. Ол турбиналаах хайын баш оркулар бу. Уан тистен была это, уан где-то. Ата бу ким өчө Джек Воробей Джек Воробей, билбетем? Он новенький вроде бы как. Ата билбетем. Некоторые срочанар уларда жаллар, аватаркалар уларда жаллар, так что теряюсь именно. Өйден халбак. Мари Уорнер им бар это уруу төсө. Да, кстати, Дуня Шиня кире А. Она такая, ну, типа, тохтир, атын сирге барбын, так что меха тоғата часовой поезд. А такие Москва, то ханна доллар орта. Ханнара үлелиибин. Я до сих пор миллионер, там дохуя хочу бербитами. Да? Нифига. Куда еще и корон хайн халалдар. Эди урут жестко кассетер дейтини подписчиктер это, да? Да, мы просто врубали стримик, и ты ничего на алтай. Просто ага, Грубо кассеты кассеты олорор деп, чат, оны карта разбирали, ким ханна олорорун билбиппет, подписчиктар, ханна олоролорун эм И спалился, сука. Олорор сервис спалил, ё Новый Джек Воробей, Джек Воробей, новый де. А, саңа Джек бар, короче, бех. Үчүгэй. Кирилл Хастан бар это, например. Не помню уже. Хотя рапы курдук Кирилл. Ада Кирилл хинеми рапы курдук. Да, понятно. Оркулар баш реально почти аяк кия халбы дебитти. Кстати, 16 16 тыһынча хетте үс подписчик болбутти. Аспка аяк соусата. Эми хантан булан кирбиккини, например. Э, осенен бара суруйуңда. Ким хантан булан кирбите, хаддах көрбүккүтүй, ханна көрбүккүтүй. Оны примерно кахан. Ага, примерно кахан. Бери көрөк Блин, анализдах бис, блин, Анализ. Это просто для интереса. Хантан в основном дьоннор киирэн көрөн кэлэллэрин билиэхпит этэ чоҕону. Норм сахалартан уонна стример суох дии. Ну, билэбин мин стримердер, но норм буолалларын билбэппин. Вот, короче, билэҕит. Таксисттан көрөн саалаабытым. Расиста, ханнык этэ? А, которые эти, блядь. То-то. Типа, ястыгас ба акарова харахтахан давай скотчынан туттаран А, ол Эн эн абахан быһылыбыт тоһохто дилин кыска. Сам искал диэн. Например, сам искал диэн. Хантан искал. Откуда узнал? Там маннык биһиги бар бутын, например. Мин 19 сыл игин көрбүтүм буола атаак кыра сылдьан GTA 5 оонньуургун көрөр этим. Э-не-не-не. Барахсан. 16 сылтан көрөйүн. Хантан булан киирбиккиний Кирилл, например? Чайной илбэҥэ биһиэнэ буолбатаҕа. Чайной это хантан булан кэлбиккиний, например, бу? Не, он просто көрбүтэ була чайной илбэҥэ и такой Google-га говорю, эй, YouTube көрбүтэ була озвучка диэн. Инстаграм и Твиттер көрөн третий лишний видеотун иин. Ээ, сөп. Эн озвучкаларгын по шарейту ыытааччыбын, ыытааччыбыт, онтон инет бар буолбута булбутум. Э, красавчик! Молодец! Я зашел с видоса про музыку сахалыы тыл иһиллибитэ. Э, друзья сказали. Чуя видин. Инни короче байди. Ну. Чайнойга бар озвучки ник кыттаххабыта. Ханна, ханна, в смысле? А, чайной илбэҥҥэ диэни хоруйдахын онно биһи кимиккэлэрэ. Ютубка. Аа, Чайна Илбэҥэ диэн видео баар этэ дэриэбинэҕэ олордохпуна кимтэн эрэ флешканан ылбытым онтон 5 сыл ааспытын кэннэ куоракка көһөн баран тынар баар буолбутун кэннэ ютубка Чайна Илбэҥэ диэн аа уонна сахалыы Эй, сөп сөп. Инник инник интеллигент баа ити. Это, ну я помню старых Во, во, Валар хинеми урукку. Ну, Валар, да. Валар, здорово, Валар. Он из старичков, как мы, старики. Во, бар чайные. Амбастан. Хотя мы не чайные, да, вообще. Би вообще. Маннык стримнааппыт. Олар бу пот бир бир летсплей тахсыбыта да? Бастаан. Онтон тоҕо би типа стримнааппыт иһин диэн курдук. Э, стрим диэн тылы билбэттэ дии, прямой эфир иһин диэн курдук этэ. Ага. Э, давай бровалаан көрөх ани. Башы боп просто тупо онно черный экран, картинка турар онно бүттэ. Э, А. курдук да? Я просто ко все это. GTA Не, я видео- помню, я помню, короче, то это. Озвучкалам биппит ханыры ту видеоны ВКонтакте. Он Ага. давай YouTube-ка все-таки меня регистрацияланым, көрөм диэн. Он Ага. эме ол А то, Просто Доктор көрөмүн, летсплейщиктери көрөмүн, там Олег Брейна, Куплиновтагы. Блин, сахалартан ким даҕаны маныгы оҥорон көрөлүк, давайте хайан көрөрбүт диэн. Аны Валяны ылабын кооператив, короче, оонньоон көрбүппүт басыга туҕата Resident Evil алтыһын. Аны кыракый отрывогы бырахпытым, и как бы людер, людям понравилось. Лайктаабыт этилэр, көрбүттэр этэ. А, ну, людям нравится, давайте так и продолжать, я на И вот. Ол курдук летсплей тахсан киирэн барбыт эти GTA-лар эти легендарные эти туох мамбеттер Лос-Сантос мамбеттер саҕаламмыттара. Валя, ты пропал, кстати. Э, вот. Бээрэ, ыскаап то есть GTA 5 ограбление кэнниттэн интириэһиргээбитим. Би амбастан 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 Онньулартан Resident Evil тахсыбыт этэ да? Ага. Resident Evil таһарбыппыт ол кэнниттэн ол аҕана жесткий интириэһин этэ ол 16 сыл күһүн эҥин этэ. Ону Коляна Steam'ҥа регистрациялаабыт Ага, да, мен Steam давай вообще билбэт этим. Давай GTA GTA нюхай не пай. Та давай нюхай интириэһинэ бай буолуо ини. Онтон көрөргө интириэһинэ бай. Онно бастаан ньургим интириэһинэ бай дии. Ага. Жестко интириэһинэ это. Хаддар какие видео ньюньюлар ходу. Ну ты, конечно, ехал нарез нарезкалар готов пойди самое интересное. А так жестко он видеолар бу. Би вообще хасырдаҥыттан Не, Киһаҥ тоха киһаҥҥиттэн наоборот хассардаан Э, оо, киһаҥҥиттэн хасырдаан ылла бүтэрин олоробут. Онтон Сыгах ыалдьыр дылы күлбүппүт хаанар хааныма туода поездка киирээри өлө өлөбүт. Короче. Барата. Жестко кирдесе тохаан эми шибайды юбилей инсан. А, да. Это оппурку видеолар хата холбу концепт Да? Баллара. Мен Холбор- ютубка саҥаттан холбообутум эту. Того баш оппурку бастыгы стримайын деп курдук. А, ну ол О, сука. О, турума да турума эйин диди. Ох. Охана, охана. Вот. Турума эйин диди. Эн тугут турума турума диэккини ол. Это то, Dead Space диэн. Кирлиэнэ тахсан иһэн туран хаалар. А, да, я помню, что такое было. Сейчас. Аны жестко пукан горигенер. Жестко аны хардкор гахатар хоббап, жестко уверенный дик. Так кайбатах бадантан. Эй, хартыканин тупигын эрэ тааттым өйдүүбүн. Ага. Ноутбук таатым, короче, мөлтөх, это нормально, но короче, тупигын эрэ ноутбук. Ол иһин жестко куһаан этэ. Аны стримный хатыырын этим, жестко куһаан качестволаах. Это тохтор еген онньу хатыыр этим. Ким диэн эти? Emily wants to play. Ол, кстати, бачагын жері бар. Ага, Слендермен. Телепузики, жестко страшно власть. Вообще, или бери, или бери онньоочуонньу. О, аны шатақтыр. Мин Steam'га бастык оонньуум кыыс этэ, бастык 300 рублей банкоматка в 40 ходил, закидывал, жестко үрбүтүм тоҕо эрэ. Мин хаан бастык оонньуум Steam'га Mortal Kombat 9 этэ. Это мин дискан атласпытым Mortal Kombat общага оттор кытта оонньуум диэммин. Nvidia'ттан реклама буолбатах ээ. Короче, ылбытым. Он, оказывается, ол лицензия эбит. Ол хааны мин вообще лицензия диэни билбэт этим почти. Он Steam'га регистрацияланыахтаахын диэн, блин, инде санаабытым. Регистрацияламмытым, Антоха бараммын качайдаабытым, онтон дьэ билбитим. Аа, инде пай. Тохтор мин Дискорды обновляй. Эй, саҥаттан холбоо эрэ, перезагрузкалыым эрэ. Хатан эйиэхэ демонстрация холбоо кадьо. Баттахайын кырыттарбыккыт. Сейчас. Сейчас, чат. Меха Дискорд тупигенер. Валяға эми кытта көрдөрүхпүн баарыгын тугу видеолары ол иһин. Сейчас, сейчас, погодите. Алло. Алло. Тоҕо ты? Бастыгы стримнер жестко ламповайдара табытта. Но? 24 часа стримнаан көрбүппүт деген вообще Да. даже. Да-да-да. Такое было. Баша, а так жестко маннык барта маатыра О, детей детей с экрана. Костер да ехе. Ага, костер. Эра. Здорово, Здорово, Эдин Гутта. Балантын. Good Voice, Баланты. А, сука, харалла. Печальный выпуск буолуоҕа. А, печальный выпуск. Я, көрүө, костен я барда. Табады. Хост рекон. Э, Тормоз бля. алла. Ну, тормозна алла. Эхо, эн качайдаан ылбытыҥ да ити. Да, бартын качайдаан бутум. А, инник просто холбоо мисте разы. А то, блин, Инник дота, да. меха тоҕо лагайдыр, короче. Атын тугунан холбуоххун наада. Сука, О, не. видеокарта. О, Эрон Дон Дон, спасибо за 100 рублей. Эрон Дон Дон. Спасибо. Эти Блин. поисктан игин ыстаммыккыт ол видео барду. Почему я не видел игин типа арба Валла. дискалар код бар болар батта для активации я не знал. Ага, во-во-во, мин оннук диска код активации болар не билбэтем короче. Ол онньуун атласпытым, онтон атлаһан баран үс сыл буолан баран дьибит да холбообутум. Уже Steam еще да хатаан баран. Охааны Steam туга эн куһаан баайта. Туга дииллэри? Костёт товара, хуй. Здорово, Эдин Гутта. Балантын. Good Voice, Баланты. Печальный выпуск Погнали. буолуоҕа. Я, көрүө, костен я барда. Табады. Охааны компьютер бу А, диск. улаатыннардахпына хайа алар эбит лагайдыр эбит. Латыннар ма? Ой, елка. Сука. Эн тугу хайама? Дискордка меха транслируй дама, аһар элбэх оперативка. Мин сразу ютубuna холбаан көрүөм рачан. Да, ютуб хандарый. Узалля. Васик, да подумай, чё ты нахуй. Да, реально, останови, останови, Встань давай. Бля. Вообще похуй будет. Похуй, fuck this game. Охааны это жестко похуй гэнерди. Жестко лагайдыр это делаем. Сам минимал минимал не олар 4x4 нахуй. Бля. Теперь өлөр бүттүрдү. Что случилось? Расскажи мне. Акара, блядь! Бля, трусы под, офигеть. Женщина! Вы живы? Вы живы? Вот, блядь, Валя. Выжи. Бля, вот это... О, белорус, белорус, белорус! Давай белорусам брахай. Бля, белорус, Ох, сало ты, сука. давай. Это похуй вообще. Олар... Олар бамбет. Эй, эй, Я всегда знала, что у него особый дар. Так держать, мальчик мой! Да ну да, ну Херен, серен, серен. Дьоннору төр... Дьоннор... Ой, убить... Убить мирный житель. Убийство мирных жителей может привести к завершению Ой, игры. инде. Здорово. Ой. Өссө ону туох баар. Бар, бар. Эми иккен эрэ, Вовчик эми о, заебал. Э, больше пукан хайдык донюда. А хастан это, блядь! Абас чакастагырдым. Заебал, У, ваше жестко, жестко. Түстүңөрдүм буттум машина. Бля, ну Киев да нюта тахсаманда. Красавчик вообще. Бля, атын абас деп. Ата кири аттаах уматта. Абас, винтовка это. Аббас, ото меха, блядь. Я обосрался! Бля, мен мен бля, өлүм Жестко страшно нюда, да? Ньюта тахса аппанди тоҕоре. Бля, өлүм ёбаный в рот. Бля, Коля өлүм де, бля, өлүм ёбаный. Ата хайыбыны онна. Хадда, бля, көмөлүөхтээххин Хайтак, бля. Сука. Жестко пукан нюда. То да. Өссө. Былыргы стримнер ин. А, бу Валя Until Dawn онньуура бар. Былыргинская. А, Эх, были времена ламповые, мин кирербин чат модер барбарар этилер. Кем өйдүүрбүнэн Додж Лайт, Совет, Солдер, Шмансак, Дуняшиня, Марион, Фендал, куда эти? Во-во-во-во, буалар, тохтар, стариктар, де? Да. Мансак энен кыдыки барды отта. Да. Совет, Солдер, Фендал. Амыдай, Фендал, Амыдай Амычака. О, бара. Во-во-во. Бар, Э, бар. да? окей. Эх, ата Фендал хааныр хаяппы бутта. Фендал тох диэбит отта. Мин уже оҕо би уже оҕолор улаатыннарын таһар бу курдук этибит те. Би ол оҕолор короче, маннык курдук это ощущение короче. Оҕолор кырдахтарыттан бэйден стримнер бутын көрөллөр там let's play көрөллөр онтон все пацаны эндепа мин улааттым эндепа абитурулы кэллим ай красавчик энди деген да онто типа улааттым мин уже кэргэн тахсан эрэн Это ким энди? Это серп энди, одюн да, Вася А, серп. бар, бар, ага. Окей, ну на день А вас тоже что ли не па? Би олору тейм туда. Стрим, стрим. Дьоннор уже свадьба Кстати, наверное. серп эми бар эти Костян Лаче манна. О, баш жестко ого это серп. Одюн? Ну? Мана эти туха это пятница 13 аннер типа. Балантайн, балантайн, инде па кулстайн. Баш Это балантайн. Эм. А, бар, бар. Сам бастыгы летсплейчик. Эй, летсплей не вот. Запись вот. Ава рамбасты, рамбасты. Эметь пиздюк кэллэ да. Хада, буки. Кто когда На, сука. На, блин. А! А, сука! А, Я не хотел, чувак! Я не хотел! Бля! Блядь, я там, это, я там, Просто... Вон, микрофон машина дикий. Где, бля? Батун, батун, батун! Давай, сай, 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 кинь, сай! Кырба, кырба! Это уйда сука! Ата бу балар, тух балар дейми, сеттигер. А, тоти? Сеттигер. Сеттигер. Иди табагалар. Иди истеет А. дуксангар. Тын тора бар була это. А, нүге путты. Телепозиктер баллар. Ту хоблада. Гитаны хоблада, ам бастыгы гитаны. Барда. Бара. Раз, два, три, запись. Кейнет бахоңор бу. Барда. Барда на. Барда. Бу арам бастыгы видео да. Ой, бля! Бля, мяха, мяха парашютом всё, блядь! Сука, Ебать! Лох, бля. Ме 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 дүйүн тоҕо күлэр мен тоҕо диэтэргэ сукулаханы күллэх мен эмиэ сеттер келеллер это ол эни күлэр Ким лоҕен? Энемеллин да. сибигейнен хааҕар. Ханна бар гына, аллара бар гына. Түһүмс блин. Эн үөдөрөдүн. Сука, бля, нахуй. Так, кэтэс эрэ муниципальный олором. Тоҕо олорботой да? Мэ, сатыыла. Аты куана. Олорбоппун эми хатан. Кырдьык сатан олорбоппун. Жестко интересно. Иккете Блин, нахуй, блин. А, ладно. Так, короче, манна стан. Стан манна. Валентин, стан. На. Издевайтесь нас енді. А? Издевайтесь тахсан енді. Ыстамаккадан тупо Блин, нахуй, блин. Ебать! Таста меня! Блядь, блядь! сука. А, типа, мана челлендж бырагада паттонна, типа. Үрдетер хаалар. Буар, Да мен поясым дедер таҕыстым мне. Вообще кран захватом мне. Ебать! Вообще. Мен почти что бастыкыбын одеваем була. Бля, масынаттан тағы шлюха. Дура таҕыс. Онньулар де. Ща, раз, два, три, стан, стан! Бля. Бля, вот нормально такой. Э, Бля, бля, хайта сыастан киһэҕин. Ебать! Бля, кыра хаалбыта. Давай, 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 давай. Давай, давай, детка, давай! Блядь! Таннахана. Баран көрөбүт. Давай Никона көрөххана. А, мана турбаҕа тура хатаабыта. Давай ол турбаларга киирдиэхпитэ туох буолар эбитий инде көр. Бля, кыра буолар. Интэриэһинэй баайда изучайдыр ол барытын. А если вот так, я не бай. Так, если туох баар. Форскин, а, Форскин туохха таарбытым эти. Ремейк диye курдук оҥорбутум. Мачете, мачете дии. Кисини. Кисини өлөрөн кэс, оны сибитерден Юс мачете эн. Мачетене, мачетене. Ага. А маны сибитерде. Учча мен тоҥнум, блядь. Мачетене бу. Баппа хата. Ити 俺 харады のマチ сет. エーテを А, 使ってくれって言ったんかな а мана японканы кытта ньаубудин. I have Юс мачете. Мачете. マチエマチエーテだマチエーテだってないもん Туара диэри ウェアマチエーテ Here, here, here. Come here. Кура диэри туох диэри. Come here. Курума! Инде туора диэри. А, Ким үйте қалды. Go, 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 Jarvis. 2 minutes. オッケーオッケーオッケーオッケーオッケー2 minutes オッケ Go, go, Jarvis, Jarvis. ーついていけばいいの Охай. Типа, мачете, мачете. Типа, то, что это такое, диир вот, он эм буолла Сабля, сабля. Аля, жестко куһаҕан, это эти японецтар, кореецтарын туох банальный английский тыллары билбэттэр куһаҕан баҕайы диэтэ. Например, overgain нюни да. Save диэн, follow me, оннук маны тип башы өйдөөбөттөр дии. А мен Енді позиция. Биир бэйэлэрин же туохтарынан наар хайылар олар бутта. Так, занятый Себе. человек, эппиэттиэн, эппиэттээтин телефонер. Эх, Ах, Лепстарилер, онньоргыналлар буола. а. Өссө тоҕо баар этиэ механ. А, Бачитыла бада. Emily, а маны маны көрдөрүөхпүн наада короче. Emily Тахарым wants ханы. to play. Агаш, көрүнөр А, кыстыр. бу ваше аһара дьигээ бу ваше. Эй, Жестко страшно. кто-нибудь там есть? Бу кукла Билли гудуки, мертвая тишина. Бу Аббас! Пидорас! Вообще тугун там, ким билэр буню. Аббас! Пидорастар, бля. Тугун так басты ким эрэ интернет көрөттө, смысла тугун. Мени кыры куклалар үйрөнөлөр, бля, чаки гудуктар. Абу! О, блядь! Иди номер. А, манна это да? Жестко страшно. Шлюха! Бля, сука! Бля, мин батыам бүтэн, ана тахсан да, блядь. Бля, бля, хайыам уже куан турар. А, бля! Жестко. Вообще жестко куттама, эти вообще инфаркт будан нюм дети. А то мен инфаркт ылбыта ньюму бар, сука. Носферату, да. Да. Который. А блин, жестко страшно нюм. Мин кыргаддин жестко сам Кем? куттаныр нюм эдей. Э буотах. Ханна Оҕонньоро. Дьигинэн быһыы кэлбит этим. Барда! Ах, Дориан! Бараттан! Бараттан! Блядь! Типа такого. Ай, бля. Манна сүрэх бүппүтэ, короче, бля. Жестко. А еще бы ощущение вообще. Куттанаан онно күлээн одновременно де. Ай, бля. Пити харылаабыт Батям аны иссер бола. А, баникка да. Да, баникка олорор, оны харылыыбын. Пофорлан где-то. Я наркомания она Типа, типа туох диэбитэ. А эн сарылаатын да ити диир. Аһаа диибин. Бля, мин айс хаһатыр булааччы аны дьон диир отто. Айстар эмиэ курдук примерно хаһатылар хадара ыраахтан. Хадара ити курдук. Блядь, Хочу бада. Блин, баш оонньуулар инник манигин маттар ди. Урт интириэһинэй баар буолааччы. Вообще киһи даже астына-астына оонньуур буолааччы. Блин, баар оннук оонньуур уһуоҕа буолуо. Баар, может, мы выросли. Может, мы аһара офигевшие стали, аһара элбэх контент көрдүүрбүт буолуо. Онньу барыта одноразовый курдук булаҥабыт дии. Бүтэһик бүтэһик бириэмэҕэ инник оонньуулартан ханна оонньообуппут инник кооптаах. Хух буолла вообще. Там вообще кидывата Вали ебаный. И не олорор эбит диир. Бо диде. Хайа Бобчик Бобчик голар гынаанда. А, урукку стримнары көрөлөр Праздника. А, турбина киддеутта. Абы. Абы, албын турбина да. Абы, албын бол. Го GTA. Чара турбина, докажи, что ты турбина. Иккис нигин ким диэн этэй? Что-то не... Энник никташ, это что ли? Икки, икки это Арбина диэн этэ. Ну куда была это, С праздником, дед, здорово. Ээ, албын турбина эбит аа. Албын. Албын турбина. Икки никтаада вот турбина. А ты Фендал диэн ким этэй? Фендал диэн... А то турбина однокласснига туту вот это вот. Кстати, кини миэхэ кэлэ буолаата дуу? Ким этэй? Ханна дьаарда. Да, дьиэбэр кэлэ дьүөтэ хаанара ким эрэ. Ээ. Я не помню уже. Шоскору тин хайыллар этээҕин туох айын буола сатыыллар ээ оҥоро сатаабыппыт биирдэ тык диэ курдук. Сходка да. Сходка типа. Дуняша дня где-то это нету. Нету. Э, бухотуртаата киирэ дьыбыта диигин да. Да, киирэ дьыбыта. Мария Уортнер хүттэ. Бобчик булбута тыгейне короче Покемон Го оонньуу этэ ону оннан. Э Warner буотах ким диэти? Устинкер. Аа. Короче, ханнык эрэ гем ыла тиийбит Бобчик. Э гим ону улаанан. Хайра кыыс захалаттаан турар ону көрбүтэ Мария Устинкер диэни. А, а я тебя знаю, как бы, да? Такой. Саҥа көрдүм вообще тугу да өйдөөбөт онно жестко көрдүм дии. Вот, аны еще билэр дьоннор эн жестко интэриэһинэй буолуо дии историятын. Предыстория. Типа. Ханна итирик этигини ол? Таһырдьа соннук буола А, мин мин дьиэбиппин эмэ көстөр эбиппит. Да. Обычно көстөр. Биэхэ эмэ көстөрө олу. Дигинэ. Чугас. Сана. Салют буола турар. Анараадах кухняттан көстөр ол. Мин өттүбэр. Аа. Көстүбэр. Это кухняттан өҥөйөн көрүөххэ буол. Аа, өҥөйөн баар көстүө. Здорово, мемный клоун. Өссө баар урут. Урут да. Бастык озвучкалар ең башы дьиикэйдэр этэ да. Ну, Бата маатар этэ дии. Да, есть такая. А, YouTube реально оннук буолбут эбит ээ. Үөһэҥҥи обложкалар көрдөрбөт он этэҕин да. А, ну, шапки мне не показывают. Аа, миэхэ минник эбит ээ. Че, потихоньку блокируют, что ли? Может быть. Валя эдэр сылдьан төһө красавчигын көрүөххүтүн баарат. Почему удалил GTA? GTA 5 видеолар бар бутта де? Бар, ага. Бу сессия кэллэ отта. Шо, бу первый фильм. Мана аватарка тур. Бля, клиптээхпин иматтоосу. Ханна. Я не отдам хлеб. Я съел ее в шестнадцатом году. Көрөмүнэ хас сылга уһулуутун бу. 16 ноябрь, октябрь. Э, шутка. Дьиннах ты сессия отырор декабрь. Камераны Аны чытан өрөллө. А, аны компьютерма жана бут это делал и ноутбукка через олорбут эти. Была. Көрөбүн да төһө Нам Валентин матералырым барахпыта. Олды эрэ поймут. Алду, алды Дата поймут. создания товара 16 хыллах тен. Ол бар дити көр, ити стрим ити көр, ити, ити хайыр оҕону күлбүппүт дии А. Я не могу. А, манна ким эрэ Dodge Light бар да, например. Вова Якутск. Neon Fire диэн бар. Манна ким барый? GTX ИКТ, Ариан, Diamond Dog, то? Туох это, да, стрим. Был стрим туох это вот, да, 24 часа, типа. А, ну палата, я не понял. О, бля, бу тугуна хамачынан хордому путин. А, хамачынан хордому. О, фендал бувар, кстати. Фендал костер. Айс Котерье, Дудки Мерден. Валентин Филиппов. А, бу кэллэ иккирбина, эти скидвар тухта. Да. Алды аэропорт. Страница кирен көрөккүнэ хэбэ. Страница валла. Бу, бу, көр, единственная якутская игра. Что? Wild to Age диэн олор биһиэхэ ключ босхо биэрбиттэрэ стрим let's play даҥ диэннэр. Уважуха Тээрэ кэпсэтиэм. Выживание онньуоххутун сөп дии. Оттон туох да онньуоһуох блин уже реально үчүгэй онньуоһуох. Онньуу да оһох, бириэмэ да оһох, соло да оһох. Арай утуйа сыттахпына кыра быраатым күл да күл буолбутугар уһуктан кэллим акаара быһыылаах дии санаабытым бэйэм акаара курдук күллүм. Эй. Выживание. Урут инники жестко өнньүөр этибитэ. GTA уже хаттара тоска это. Раз, раз тоже не опут. Форест не опут. Иди сюда. Ну все, уже переиграли. Месси. Это Мартаняпа. Тура жесткая. А тон уже уже няпны. Урута нюрети. Спор. Пор, споре, да. Скам. Спор да. Да не остальные части видео по GTA нет уже с первой по восьмой части. А, Олар тохтарыйын был, авторский правалар был, да? Тугу это? Тон GTA чаа барта хоохайын диэбиттэр. А, ну барта чаа хоох сурохтар хоохтар. Тетрадь смерти күлүүлээх этэ онно Far Cry. Ну, я же Или... сделал, короче, ремейк на орбутом где? То-то. Одни... Барта одним видосом. Барта одним видосом. Иди сюда. Зало 100 вас. Там он Валентин. Там, там, который срешь, ты на всех-то. Ребята. Ол не это. Три. В этом солить только Даже масындар сигнализация Там с подписчиками. Урут GTA на них это с подписчиками. Арах паги кирбидей. А, ну да. Ну, ол да олары не опыт. Это, конечно, и онню туох оҕус бу. Туох силлэрий. Элбэх это күстээх компьютердаах дьоҥҥо диye курдук этэ оһон. Да, это как-то недогон, это сборка. Холбуун да. Блин, блин, тууда ньааппыта, овердыылар да. И то редко. Ол саҕана компьютердарбыт суох этэ, это подписчики. Атанныга да булуонта. Ол подписчиктар уонна хоохтор бу, блин, зато диэдэ. Жестко интригэни булааччы, урут, урут гиталар. Блин, например, уже кирихпит уже нет вообще ни рыба, ни мясо, де? Уже реально детской онньугудук, те. Ну, ну что-то вообще не хочется. Потом би уже бартын астах бітті. С головы до дыр, бартын. Он Валя тем более гуляет. GTA. Но... А сюда салют этот. Ага. World of Warcraft. World of Warcraft поиграли бы, но я и подписка өтөлөр такое себе. Меня апа. Ужастик көрбүттэ. Ужастик атаан көрбөк кетер. А, YouTube блокирует. Ытылуйар меха это, ытылуйар меха. Салюттан куттанар. Онньоон көрүҥ бииргэ GTA 5 10 эрэ серията баар дии. Улаатан санаа туларыйбыта буолуо уже. Но. Но, может быть, а может быть, нет. GTA с подписчиками дивин, но сатан килбэтээм убайым да дотана не олорор. О, барахха. Атанны курдук случайдыр эми буолбуттара буолуо эһэннэ. Туох сонньу хатааппытый? Онньу араһым туу барытын боруобалааппыт дии жанры. И файтинги, и кооп прохождение, и эти хорроры, ужастики, барытын. Не, красаву, танки нет. Девушки на года рождения в большинстве своем красивые девушки, разведенные и с детьми. Не знаю. Э, кырдьыбыккыт уолаттар, кырдьыбыт буолар. Кырдьа. Ну, например, вот дьоннор танки нанньууллар дии. Ча ладно, хрен с ним, например. Пабыга көрөр гиһин интэриэһинэй буолуон сөп дии, но Дотаны көрөргө, там, танки, КС көрөргө вообще не интересно вот. Ол шибэм анньам диэкут. Ага, дьоннор бар албыннан давай стримна КС инди. Онда көрбөттөр бут албынна. Ата ладно, ханнык эрэ жестко онно тух это оллар, тух тиллери. Жесткой крутой команда, жесткой крутой команданы кытта киссэрин ол игроктарын бараларын билэҕин эҥин буоллаҕа. Конечно, интересно буолуо. Но так нет. CSGO ньаан диилэр хооханьааппа. Ох, вообще, я вчера играл и убедился, что это говно. Овер самый заебись көрөргө, потому что мне ханнык монтажтар үчүгэйдик таулаалар оверга. Оллайн. Про буотах буолла хотя. А то ну про буолбатах да. Не, не в том, чтобы про. Про, просто... Интересно реально. Не-не, типа я заебался, короче. В этом смысле вас понимаю, но есть же хороший мультиплеер. Вот, например, Rainbow Six вообще гуляет. Это Rainbow Six, он КСК, игра для крыс. Мин ненавижу ждать вообще. Күүтэрбин вообще гуляет. И то нюларга күүтэн баран олоруктаахам бутта. Блин, гуляет. Call of Duty, например, можно там сүүрэ сылдьан, хэрилээн. Сусанаас кэлбитэ кэлэн. Ханнары. Оттон дьиҥэр харизмалаах стример любой онньууну көрөллөр. Он не сказал бы. Нет, нет. Максим Ген Якут играет же все время, может, станут смотреть. Принял. Мен башы стрим... О, любой стример хатан көрбөппүн. Я лучше не буду тохтиллерик тратить свое время, ол оннугар бэйэм туоргыдым. Здорово, сходу лайк берет. Апекстабыт да. Здорово, сходу лайк. Здорово, махтал. Эти Баска диэн уол Нюрбада. Баска да. Билбэте. А, это эти, Стар Баска наитал. А. Ютубер. Там э, Стар Баска үчүгэй бай видеолар оҥорон испитэ. Мин көрөр этим үчүгэй бай. Онтон оҥорбоппун Сүтэн короче. Үлэлии дьэр диэбиттэр дии. Үчүгэй видеолар оҥоро испитэ. Даже юмор был мин сөбүлээбитим короче. Мыль. Был. Сахалы ютубердартан кими билет? Мин да. Жака эрэ билэбин, бүттэ оны ким билбэтим. Да, вот эти регионнааҕы самый популярный стримердары. А, вообще не знаю вообще никого. Вилки вот это типа самые популярные стримеры якутской. Мин сохпун, заебись. Туох хайылар баһари. Знают по отцов. Э. Ох была. Олорор уол Нюрбада. Э, суох мин Нюрба буолбатахпын. Типа батька якутского стрим стриминга диэн кими бля? Оных тем бары види. Кими? Кими? Регион. Ой, Биги утtu. Биги вообще до того, как стало мейнстримом стримнер этибит. Ну да. Биги просто рекламалаабакка своих свою аудиторию нашли его. Анарангылар Не, регион тугунан билибите буолбатах как когда его затонатили от тут тугу доллары. Блин, сам себе задонатил. А дюна минами албыннаабытын дьон кудук. А, ну не, вот реально кинеха выпытали. Дьиннаах булуда. Албын хайп по хайп. Не знаю. Ага, биһиги бастык этибит. Явно. Оттон биһи көрдүү хатаабыппыт реально хуктыр да ол саана. Вообще хуктыр. Вообще реально хуктыр да. Регион, кстати, аны кирер имматта ми стриммерді. 16 киһи көрө олорон көрөр. И такой, что за хуйня? Типа, 16 тысяча подписчиктах он, типа, аҕыйах киһи көрө олорон. Какого хуя? Боттар быһылах индириматта. Өркут бар вот толи. Вообще еще ВК тыннаар стримнан саҕалаам. Но, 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 оннук этэ. Суфу ханнык мин суфу буотахпын ээ. Я не суфу, но они Я, же я позже пока. появились. И Агики. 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 Е-е-е. Онтон регионнар кроликтар бу соторутааҕыта саҕалаатахтара дии. Оннук буолуо, скорее всего. А то би аһары не гнались было. Би, если бы хотели, наверное, может быть, вышли бы. Мы, короче, не хайповали, короче, ол барас. Не стримили тут налево-направо, чтобы туох Типа, би, ну, дьоннор эппиттэринэн стримнаабат этибит. Мы стримили то, что сами хотим бы. Например, дьоннор бары дотала там туохтаан дииллэр этэ Кыстай! Ну, они реально так олороллор, короче. Хоть... Блин, мин, сука, тугу сөбүлээппин, когда они просят, типа, донаты, короче. А он туохте, он жестко сахалы стримердер бут бары нуччалыы хаҥараллар. Ол бар вообще. Мин эмиэ нуччалыыбын. Вот Сусананы кытта олоробун, онно хоррор нуччалы бараҥалар тылларым. 200 сыл сыл сыллаата дорооболоспуккар дороо диэки ынырык үөрээччи. Регион көрбөтөх киһи подписчиктарга жестко үөгэттилэр дии. Региону көрбөтөх киһи подписчиктарын жесткие Horizon или God of War. God of War! А, Horizon или God of War. Туох диилэр региону көрбөтөх киһи подписчиктарын жестко үөҕэтэлиир дии. Валентин Саанхай. Оо, кыдьааспын мин. Оо, мин бэчэ бенти олоро киэбалланна самырата машелук. Сука, регион туора бар это ким эрэ эппитэ, что типа донаттары көрдүү олорор, типа, бля, бүгүн донаттаабатыгыт, сука, оньооппун ебаная, Индия курдук. Да. Фу таким быть, блядь. Туох баар это, он кролик бро, он туох Бес мях биэрдэххитинэ биирдэ модератор оҥоробун Индия курдук. Ыйга маннык причем. Да это неделя ду. Продают, эй, продают. Да, что за хуйня? Зачем так делать-то? Никпын игин аттака дикэй үөрүү буолааччы. Дьулус Слепцов. Үөр Дьулус Слепцов, здорово! Типа, он обратил на меня внимание. Но он их буолааччы, типа, мин сөбүлүүр стримердэр киирбин, мин никпин аахтаҕына, и такой, абы, нихуя себе. Эс, онда мин башы этебин мин стоп гейм диэн рубриканы вообще арыйбытым бутта вообще туспа. Туох диэххэ барааттан. Да? А, а чё, а чё ты там? Комментарий суруйбутум, ол комментарий таһарбыттара, ол кэнниттэн нар инник комментарийдер таһарар буолбуттара. Да? Миэхэ Кирилл ыппыта, короче, он, а, что за фигня не она Мин оһаны Камчатка хадьытым буттан оллааны таһарбыттар этэ, короче. Туох диэн рубриканы анна? Мин тоже гей, индия. Они тебе короче, туох диэбитим, короче. Как будто туох диэбитим, ити стоп гейм туохтара э туох диэллэри. Короче, картинкалара туох темалар этэй? Превьюшка. Превьюшкалара барыта эмэһэ улаҕаабыт этэ. Аа. Мен мен тиэну, как будто мин новости киирэ аахпаппын уонна типа эмэһэ көрөр эмэһэ көрө киирэр курдук типа диэбитим ону улаан типа типа девушки не поймут эн диэбит курдук эппитим ону холбоон А, типа моя девушка не поймет, неправильно поймет, диэбит. Аны мин такой, эй, гейгим пошел нахуй, гейм, шутка. О, оннук это, Ону онуоха ол кэнниттэн вообще инник туспа рубрика бар булаабыт этэ. Так что я открыватель такой рубрики в Стоп Game Ру, там где миллион подписчиков and. А да, миллион, да, хай. 2 миллиона, да. Да, вообще элбэх. А, моя жена не поймет диэн суруйбутун дии. А, во-во-во-во-во. Оннук курдук. Он меха Кирилл ыппыта, короче. Туох буола турар олар Туох буола турар. Эх, ох. Кэпсэт олорор. Вспоминаем старое. Пидде ытанньах регион диэттэр. Хайа кини вообще көрдөрүҥ эрэ миэхэ диэн. Вообще бэппинэ. Мин бидде онньуу жутум кини кытта. Регион. Ким диэни? 14 регион 14 регион Games диэн ааттаах. Түт түт тыһыынча подписчиктаах. Ну, было. Онно сүүсчэкэ кии көрөр кэннэ GTA оонньоотоҕуна. Эс, да? Э, ага. такой. Трансляция закончилась 3 дня назад. Э, аны хадда албын эбитти. Оны балтара тыһыынча киһи көрбүт. Нормально будто. Ну? Жестко королер. Не знаю. GTA... Саха да. Саха. Сахалыы хаҥарар. Сунтар была это даже. Ну, или Сунтар была. Сахалыы хаҥарар да. Угу. Туох Мин жестко кыйбытым тохтан. Туох диэбэтим, мин я его позвал туха в хан, короче, регион. Аны буоллаҕына кини не с охотой такой киирбитэ буолаата. И такой, типа туох диир, донаттан, донаттан, эһиги тускутар бу онньуну установкалаан онньуулар типа мин эһиэхэ саҥа онньууну көрдөрөмүн эһи миэхэ донаттаабакка диэн диэбитигэр я такой, ну ладно. Без комментариев тебе на вот. Что за херня? PUBG Mobile компьютерынан оонньуулар Нахуй такой. Валя гейдер, Владимир. Бам! Бам! Бобчик елка. Балантын сахалыы ужастиктар кэпсээр дииллэр. Атмосфера надо, атмосфера. GTA киирэн бандиттыыллар ону сөбүлүүллэр. Жестко донаттыыллар диэти киһиэхэ. Сахалыы ужастиктар хаһан эбит ужастик стримыгар кэпсиэхпит. Хэллоуиҥҥа. Туох да өссө туох эрэ регионнаах туох да туох да Дьулусан Чурчановтын күрэхтээх дьыллар булаата отто ким элбэх донат өлөрүөхтээҕин. Ага. И такой. Он и кролик про им бар был это ол бы. Не, типа. Это может быть, арай сырай көрдөрө көрдөрө оонньоотох, конечно, баар көрөллөрө буолуо дии. А, бля. Не, бля. Байтылар, а, хаччыга, а, байтылар, а. Не, мен байтахпын, вообще, бля, я похож на бомжа какого-то, который, блядь, просит деньги. Просит деньги. Сука, фу таким быть, блядь. Эр киһи олом бар бэйэтэ хаччылырыахтаах, блядь, тугар, дьиэ кэргэнигэр. Какого хуя, типа, атын дьоннорго эрэнэн баран, типа, оннук олоруохтаай. Пахнет, блядь, каким-то... Вообще үөҕэ диэн да. На. Лицемерием что-то пахнет. Жестко иһин дьоннор билэллэр им башы башы көрбөт. Атын мин даже нуччалыы Ну, кролик бурону билбэккин да хотя бы. Билэн да. А, билэбин, но не знаю, что стримил. А, мин киниэхэ киирэ дьутуй, кстати, оннук тиим бас. Типа, го ханы бит онньуну иин батта да. Counter-Strike это эрэ буолбатах диэбин батта. А, маннык диэбитим. Го ханы бит онньуну Counter-Strike киир диэбитэ. Я такой, хоо мин Counter-Strike онньооппун гейдер онньуулара иин диэбин. Аны туох диэбитэ. Аны бля, эник тиигин да инди туора диирим А я такой, типа, наһаа иник диэмэ CSGO-ну булан икки аҕаларым оонньууллар диибин вот. Ону такой, бля, өйдөөбөтүм иин диирим вот. Counter-Strike икки аҕаларым оонньуулар диэбиттэр. Вы были в армии? Был, был в 14-15 сыллаах идет. Нөрүннөргүй бырааһынньыгынан эҕэрдэ, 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 эҕэрдэ. Салютунан. Салют көрбүккүтүн. А, кстати, ким кирдей? Константин кирдей. Пахомов, блядь. Чертила кирдей. Миэхэ үс аҕам Counter-Strike оонньуур барыта. Элбээбит аҕалааххын его. Элбэх. Эс, мин 16 сылга ньуһуддьутум. Тупо из-за того, что маннык туох Бастыка туох онньуу диэххэ маннык. Коп, игра с друзьями диэк үчүп баай булааччы. Отут саастаахтар полюбас. Мин сүрбэт саастаахпын. Хотуртаада билим хааспын. Эн хас саастаах? Сүрбэ... Сүрбэ алта. Сүрбэ алта. Хэтте да. Алта, быйыл хэтте олар. Мені бес болады. Кишки все еще в голове. А, кишки. Өссө кэпсиэм, өссө кэпсиэҕим эти курдук историялара Михалар. Э, сох, мин танковый голоспалаабытым. Вот он, блиц, говно. Нет, вообще не, нереалистично он World of Tank говно. Типа нереалистично говно, да. А то я же сам служил в танках, блин, блин. Легион диэн кими билбэппинэ? Не билбэппинэ. А, а, Watch Dogs Legion да. Ону этэр була. Билбэппин. А ты Far Cry ылбытыҥ этэ да? Баар аха, блядь. Забросил да? А бас курдук онньо. Бүтэһикчэ. Алтыа да, бэсиэ да. Ата бу. Вас кыраһыртаана. А, не, кыраһы. Эти вас буолбатах онно. Э, атын эбит да? Атына. Вас вообще улахан онно кырдьаҕас. Э, да? Куһан баа. Дьаба, ки... Блядь, аванпостер борта биир, блядь, прокачкалара улан хох. Ну, имеется в виду, типа, кастомизация оружия барынан бар, только фиг знает, типа, биир глушактаха жаан онньуну бу битте. Тохто туха короче, пукалка диэки А вы в армии пиздились с мужиками, чтобы узнать, кто из вас босс качалки? Биха качалка да Не-не, это рофл, чувак. А, Босс. А, это... Ну, гачи, короче. Блин, гачи, блядь. Нет, то нет. Эх, энд. Виверхир онятугут онян королик. X2 холонyaудум утуге. Is X2 да? Саналла оньооппут уонна арахсаспыппыт блядь. Олей наннык онньамаҥ кыргыттаргытын кытта опасно для жизни. Тим можно игры покупать. И, да, если у тебя в кошельке есть деньги. Watch Dogs Legion у него там. Короче, Ubisoft вообще голяк оонньуулар Не, мен Ubisoft оонньууларын хаһан да атыласпаппын скорее уже. Хаһан уже атылаһамаҥ, ага. Может, через 10 лет, может, хайыхтар. Ну, когда у них появятся мозги, че, ладно. Ага. Блин, сылнай Assassin's Creed хаһыстан? Үһүстэн, чэ, Brotherhood-тан хаалан Одно и то же. Рейман билигин оонньуохпун сөп Ubisoft уонна эргэ Assassin's Creed скриттера. Вальгаллами говно, миномет ласпытым, онньоутум час надоело, все одноразовое, сюжет голяк, диалоги неинтересные, удалил. Far Cry бастыгытын иккиэн үсүһүн онньоутум, төрдүһүн онньоутум, Primal онньоутум, онтон уже эми забросил. Барыта одно, одно и то же. Steam'га атылыах да. Ачыгытын бараабакка тупо харазы эргитин атлаһан баран онньуоҥ диэбит. Атылыахха сөп гынан баран там пополнить кошелек надо. Microsoft купил, может, норм выпустит игры Ubisoft. Microsoft атлаһа илигэ. Он Activision Blizzard атлаһан эрэ. Илон Маск онньуу таһаарыах буоллаҕына Мин Кореяҕа көспүтүм диир вот биир уол. Инста без VPN киирээри. Инста без VPN. Э, Инста ини көспөтөх киһи. Elden Ring Коля онньообута. Бүтэрдиин кыдьык. Ох, ох. Black Flag чоккая, чоккая это в свое время. Вот мен сам бүтэһик сөбүлээбит Ассасиным Black Flag. Кстати. Будем с него тох была. Бу уже почти генерал Просто ностальгия. Почему Ubisoft скатился в унылое гейское фемское говно? Ubisoft аһары толерантность өттүгэр охтон хаалбыт уонна туох Конвейер, короче, барта биир оонньуу. Да, конвейер. Каждый год Барта биир, короче. тоже. А игроки, а игроки уже устали от такого, так что нахуй это делаем. Герой 3, оччо, Герой 3, ты чуй, ну я, он жесткий фанат, вот ати. Меня Меня не ликпин, то есть. Нарезки и ТикТок семьи хотин. Эс, а ты симпиппите ТикТок ким да көрбөпүт. Ну, коп онньоон көрүҥ. Весело будет. Эй, Не, типа Атын, пары. найдите игры. Уже бартын бар улааппыт, либо говно. Как бы. Ол на Мен тугу кэтэбин эти Query Тентуара Абахалах, на который Until Dawn разработчиктара. Вот, я хочу позвать всех, короче, Валяны, Юраны, там, всех-всех-всех. Он тоҕус персонаж бар, игровой. Тэп. Он тоҕус игроктарга арахсан баран оонньоору. Оонньоон көрөөрү гынан киинэ курдук. Анны иди Вот эти тухта. Query. Until Dawn. Да, The Query твори диэн оонньуу. А, да, сорри. Сайын, июнь, оноһугар. А, Анска ылга, короче. Э, ига то есть. Анды уже ну чылы тугу озвучкада хоп Бар, болар. бар, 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 бар. Бар, бар да. Да, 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 да. И самое үчүгэй диэн көр, если эн өллөххүнэ, ты можешь перемотать, короче. По желанию, короче. И, ну, оонньууну бастаан оонньоон көрүөххэ надо там полностью пройти игру, потом и кислян оонньуургар у тебя такой вариант бар буолар, который ты можешь, типа, возвращаться в прошлое, не типа, перемотать, имеется в виду. Если кутуйаны сыһыаттаатан, типа, кнопкаҕын, типа, саҥа атын выбор талыаххын сөп эбэтэр. Майнкрафт оонньоон, не. Майнкрафт оонньообаппа. Валя пропал, кстати. Арбен. Dark Souls оонньообутум мин уже все части. Только ким полностью кайбатам. Dark Souls мин хатааҕа короче, на меха хардкорный. Elden Ring бар уланкар. Че да? Еще Прям туох диэххэ Вот Ведьмага, например, хардкорга не уйдет был. Ол курдук, короче. Даже легче меганавар. То диэтэргэ онно адекватный перекат бар. Вот вечерга акаравай перекаттах, который иногда хуево работает. Э, судоку чокка ди, судоку лоха. Пасьянс паук GTA RP бляпе. Мен вообще РПлар бляпе. Сифу заебись. Да, Сифу еще. Мин даже обзор серия До сих пор хурем битер бэкэ Ну таһарым. Обязательно таһарым. Мен бу сылга таһарыахтаахпын Сифу обзорун. Как обзор обзор оҥорор Да, сахалыы тыллаах. А, играйте в Max Payne 1. GTA RP рофли гынан киирэр. А тебе РП на меню диппите. Он без денег играть смысла нету. Жестко перемена надо РПГ. Блядь. Ага, жестко. Барыхпын бар баппа. Би конкретно жестко хаяпыти. Настройки работали там. Мотоцикл ворбу металлолом сдавали. Хайга кирби это. Вот, вот они меня били, тоже столько э, стреляли, тоже. Аны мен полицейский өлөрбүтүм, онно пушкатан ылбытым, он туохха крыша тахсан баран өссө иккистэн ол же месте кэлбитигэр өлөрөн Потом меня админ забанил, сука. SB Roblox не опыт, где Коля? А, да, не идет. Roblox ну, это, скорее всего, не А, ну, не, Джо-Джо, не не Человек-паук, Война бесконечности, братан, не Crab Game, Crab Game, они, у них меня сюда. Crab Game, не то это. Вот эти. Игра в кальмары. А, Уёбская, короче, то. А, или уже. Туспа киһи туох оҥорбото куһаҕан баайда лобби оҥоруохха сөптө. Ох, оҥоруохха сөп. Отон элбэх буолан эрэн ньуханан. Отон аһара зудуруттар олороллор. Не? Хо. Да, нормально. Там рандом решает үксүн. Ол онньообуккут бар да арпызай бистима. Как в реальной жизни, Валя, рандом решает. Рандом. Мин үчүгэй, по жизни рандом сөбүлүүр. Уонна кэтээн баран оны куам бассы желен баран, сука, бля, несправедливо. Уонна хоттон энке. Валя хадыр никогда бар тахса барамыт. На. Помню стрим с Роблоксом, жаль, запись пропала. Genshin Impact, Коля, не аудың гутта? Кып-кыратыга не аудым, хевләбәтә. Мин гриндинкалары там тип элбэх киһи бэрэме барыр оонньууларын сөбүлээбэппин который именно олоруохха наада задротуохха наада биржа тугу хатылыы-хатылыы туран ну Elden Ring эмиэ оннук курдук только онно хотя бы бүтэр үгэстээх короче Elden Ring так что норм Биир эмиэ ньооппута. Ну, конца, конца, конца края не видно эти, бли, то хоть Геншингет. А вот Elden Ring хотя бы бүтэр идэлээх. Онон барыбар биир эмиэ ньооппут. Стримҥа ньооппута. Оня дьооппут, аха. А стримҥа буолбатах этэ. Ээ, да. Онон кими туора пити жики киин оҥорбут ини буолаата оттуда. Горону тугуду. Мафия ремастер. Мафияны кыдыгынньуха. Mount А ты хоть не Blade. туох А, не. Майлз Моралес. Э, установкалаабытым, только нян көрүлүк. Ону стримҥа ньуха. Ну, то, ну, Бля. оно не Раз- опрос оҥорбутум. Ну, без этого даҕаны бэм даҕаны онньон саҕалам для себя. Чэпчэки онньор, онно ыарахан онньур диэн наада тоҕо Фотобомба! Онно кэлин о. Это биир туох баар, короче, гонка диэн курдук. Түргэнник за время ол эрэ ыарахан этэ. Онно барда простой. Взял войско и пошел пиздиться за степными разбойниками. А, Mountain Mountain Blade. Blade. Mountain Blade, что это? Бастыгыдын раньяутым. Меня вот. Саҥатан анньаабата. Дьэ биһиги саҕана баара танки тыһыынча Оо, Марио чокко этэ. Танками, Тетрис, ну такой. Дендигин, Денди. Тугу сөбүлүүр этим мин? Чип и Дейл оонньуур этим. Черный плащ, Чип и Дейл. Ханнык баар этэ? Сити доктор, доктор Марио баар этэ, четко баар. Тетрис курдук ма, таблеткалар эргитэн иһэ. А, помню такое. Ол четко этэ. Ту оонньуур этибин. Сак Колобки, Папай. Аладдин это уже Сега бу. Mass Effect 3 Remastered. Э, Дендиге баар этэ. Дендиге баар. Эн эн сөбүлүүрдүҥ да Mass Effect Ну, иккиһин эрэ сөбүлүүбүн. Бастакытын так и не поиграл. А, Робокоп баар этэ. Чокка Мария туораабытым. Ко телепузики дииллэр. А так, телепузики хаҥатын кэтэ аатаабыт дэбин. Бастыгы Нюргу жестко страшно это. Или бери, или бери у него. Реально аж долгие-долгие делают. Тугу хайан көрүөххэ баар эбит. Туох Опрос пройти день делар тухтан оонньууларын сегалар. Эн хоббаада дик хайыхха да билин. Ныргу дюсаны хоппа. Хоббаада мия трансляцияларды. Ага, сейчас. Яра, блин, опрос, опрос. Ёпомох. Э, боб, э, ОБС атласпытың да бу Steam'га. Нет, Э, оно же босхо. бесплатное. Бесконечное лето мин быйыл дьаһаҥ оонньоон испитимэ. Дьиннэхтиде. Онтон Эн мин дьиннэхти А. поеһынан баран иһэн оонньоон испитим онтон. Так и не доиграл. Чуть-чуть, бастык эрэ глава, э, глава диэн, бастык эрэ туохтар хайа. Хаҥа знакомство буолан истэҕим, браам испитим. Divinity оонньоон көрбүккүт, оонньоон көрбүппүт аһа. Ханнык жанры оонньуугутуй? Э, выживание хоррор диэн курдук. Форест курдук. Что-нибудь надо, чуй. Мин тохтары экшен оонньуулар тохтары эти туотай интерактивнай киинэлэри РПГ интерактивно РПГ он Как климат в Владивостоке? О, Владивостоке влажный климат. И? Хатта билихпин. РПГ пошаговой стратегия он, кстати. Я люблю пошаговый. Детройт хаарын чокко этэ. Эй, махтал. Аҕыйах паа киһи көрбүтэ та мин жестко кыһалла-кыһалла онньуһаатаабытым Детройт Детройт, Человек-паук. Бля, так и не получил Детройт. Платина, сука, надо бы исправить. Мини, мини не получил. Мин не получил. Нуччалаана баран диэ курдук. Детройт анньаабытым үчүгэй баайта. Всем спасибо, кто смотрел диэ курдук. Да, интересный баайта, интересный баайта, Детройт анньур. Көстөр да Көстүбэт. Хадах гына көстөрүй. Вы вывели плеер отдельный... А, э. А, көстөр, да. Майкла Джексон раньябытым Fallout. А, Майкл Джексон, ага, Майкл Джексон. Чокка, бу Сега вот так. Сега, Сега а, Именно. Рок-н-ролл, рок-н-ролл. Э, ты гонка да? Атынды. Рок-н-ролл рейсинг, ага. Ага, рок-н-ролл бу. Онто тоохтооллуот Сега туга приставка. Golden Axe, Golden Axe. Street Fighter ньоотоон да хаан даҕаны. Аньаутым, хэбилэ инник файтингнар хэбилэ этэппин хочча. Golden Axe, да, еще. Beat 'em up. Чокка нет. Мин нары оҕонньор олар этим. Өссө туох баар итинник гномиктер кэлэн хаччыгын уораллар ээ диэбил. Да, книгаларгын уорар. Аар ыарахан выбор дел. МК эмиэ үчүгэй, Аладдин эмиэ үчүгэй. Ну, МК. МК. МК, потому что детство. Аладдины, ча, максимум үстөн яват. Уоссан. И все. Street of Rage, конечно. Мен понял, ваш Да, бастыгыта буолан Street of Rage. Ай, мен Golden Axe Mortal Kombat. Golden Axe бу. Бастыгыта батты, МК, бастыгыта батты. Да, что-то. Ну, да, Golden Axe 3 графиката быдан крутой это он. Чубайда. Мен Пантераны ылар этим. Эти чайгер. Микки, эти туох фантазия, фантазия, фантазия. Онно туох этэй? Эти маннык бэргээлээх Микки Маусын хадьян замакка. Тур кутталах музыкалаата да начало. А, сука, мен онтон куттанар этим бастыгы. Э, тугуттан. Урук конюлар овсена страшный баалар это. Не, онно музыката как-то было крипово, который криминальный. Эй, человек из закон музыкатын курдук. Battle Roads, конечно, Battle Roads. Тоник, конечно, чуй, но... Double Dragon, да. Double Dragon. Double Dragon, да. Battle Toads. Golden Axe, эти биир өнүрүн билбэппин. Нам Splatterhouse, что-то, да, что-то мен билбэп. Ойнян көрбөтө. Гультигер үчү это... Джим, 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 эминаны, это Джим. Черепашки ниндзя. Не, мен манар сабын. Джим меха соох это, мен улаатам баран бидден ньоут. А так Джим чокка это. Ну, там анимация прикольная, вот. Ага, рисовка. Мультик тахсыктаах кстати. Мен черепашки ниндзя тугун блин, что там можно кооперативе ебашить. А, ага. Кстати, кстати, тахсыктаах патта. А бу туга бутта. А так, файтинг бутта. Нет, не-не-не. Типа именно тох beat 'em up Golden Axe курдук. А, да. Ага. Черепашка. Не, бу туох это, все саҥата тахсыктаах дии ремастера. Онно нян көрбүкки. Комикс Зон. Э, Тини Тюн, эмиде, Тини Тюн. Комикс Зон наһаа ыарахан оонньуу, вообще жестко ыарахан оонньуу. Но мин ол да олар пиздец бол дейдир этим. А, жестко крутой. Өллөххөн сатан биһэллэр эйней. Тими Тун мин деньги нявут, так что... Да, Не, Комик Зон, Комик Зон пиздец без рисовкалар. Даже он төбөр саундтрек А рисовка да четко, только ахар хардкорный это, кыра Комик Зонга заебись по музыка, реально там заебись. Нирва, Нирвана им музыка ты же. Да. Ага. Жесткая дивень. Аватарка тайгат то дилер. Хох, мин фанат. Не очень, мне фанат, вот так Бастыгыдын кэтэспитим, а так, базарне, бастыгыдын жестко кэтэспитим, фанаттым диэн Ну, посмотрел обычный фильм диэн Эффекта базара нет, ноль. Файтинг. Э, ноль. Guilty Gear үчүгэй атайын да, Guilty Gear. Да, Guilty Gear Аватар так, кэтэһэбин. Атан, не жестко, но хин эми көрүх Mortal Kombat 1. Э, хабар это, да, 11. Меха А, сука. 10 пар. XL. Меха Меха 11 эрэ. Дальше дальше. Ну, комикс. Мен комикс. Иккиэннэр анньаабытым. Бу аһар хардкор это, ол иһин сөбүлээбэтэ. Оу. Он оу, это ким? Туохтар ити? Ковбой. Да? А, четко. Я, я что-то не помню. С первого лица и но нихуя опять Хо-хо, икки пистолеттэх кейинен тахсан разы. Твары дьахталлары быһыктаах не Ага. А, ну да, что-то такое было. Counter Hard. Оню дьута. Аар хардкор да, аар хардкор. Сразу вертолет да. Он шоттулар, короче. Battletoads, Battletoads. Бастыгыта эбит так. Double Dragon что-то не очень. Шиноби. Шиноби. Да, вообще. Это Стикс вообще билбэппин. Здорово, здорово, необъективный. Здорово. МК 9 самый үчүгэй, ну да. Мен өлүбүн девятый чай. Ой, что за нюный был? Сплат Хаус ден. Давай Сонига кейін талых. Соник, а, Соник еще. Оняуту. Сплат, это уже Сплат Хаус, иккитен галле олейн это. Бугермен, это Бугермен эми что это? Хотя Mortal Kombat. МК-2, а, МК. Да, МК-2. Манна барака бар ол это, барака. О, рок-н-ролл. Рок-н-ролл, а. Мен рок-н-ролл да бойн. Begin! Енді. Battletoads. Майкл Джексон дихан. Майкл Джексон. Той там ана уша бар Battletoads. Икки будан. Икки, ага. Не, үсүү үсүү нэметер иккин де тахтын иккин талам этемин. Comic Zone. МК диэн Mortal Kombat, ага. Golden Axe уже антахпать. No. Соник. Да? Фантазия там. Это что? Это не это Mortal Kombat. Соник. Тора шариктары ытылырын этим была это, да? Ноталарынан ыстагалыйны. А, да. МК 3. МК. Comic Zone. Comic Zone. Уже, уже тройка лидеров хаалла да. Рок-н-ролл. Рок-н-ролл, да. МК, это МК, да. А, не. Battletoads всех давай. Battletoads, а. Сука, до сих пор бомблю эти гонкалары. Mortal Kombat. МК, МК. Все-таки МК, когда да, чё она? Не, мен, мен, мен видер болар. О, бука финал колес, сука. А, МК. Да я больше МК играл, чем рок-н-ролл. Ну, сука, рок-н-ролл жестко не Рок-н-ролл улаатан баран 9 үчүгэй нюр Мен, мен икки месяц турурум это рок-н-ролл, если что. После этого мультики. Да, после этого мультики хаyak, да. Comic Zone. Comic Zone. И МК или МК, конечно. МК, конечно. МК гайда. Когда мультики хаyak дальше. Көрөмөрө? Типа, ханнык месте. Черепашки ниндзя, потом Mortal Kombat. Да, все любят Mortal Kombat. Рок-н-ролл, racing. Просто, просто дух детства. Так, мына... Мультики. Блин. Сырды. Fallout 3 няукут. О, Fallout 3 жестко не там. Үстә, үстә аспыдым Fallout 3. Вот, 90-х, нулевых. О, нулевых. Нулевых, 90-х это. О, иди дальше, налево, налево. Лучше, музыкальная день буду. Все время, за все время не, лучше. Да? Пите сахсы болон. Это болон, ахсы в том-то и интересно. Бля, манна интересный байк. Да давай, давай, инда, тихая, ча. Интересный ханы мультиктер көрбүтен өтө болот. Блин, Шаман Кинг кайра болот мен анабы. Если бар була, мен Шаман Кинга топлю больше всех. Черный плащ, конечно. Жулик. Жулик! Валя будет, Валя жулик, да. Что забыл, бля? Totally Spice. Я даже не вунш-пунш көрбөтөм доллар. Мен бе көрбөтөм. Хотя бар бар заебись стиллер. Totally Spice мен көрөртүм. Хорошо. Утиные истории. Утиные истории, да. Аватар. Аватар, ран, конечно. Хотя Рен Стипи влюбен. Ага, наркоманская, это сюжет ок. Злюхи бобры, злые бобры где-то. Крутые дети. Крутые бобры. А так, Энгри, да? Ага. Покемон, покемон. Сюжет так, блин. Котопес. Котопес. Это эми, тут HP эми, нормально это. Да? Михаил, микро... Супер крошки, супер крошки, супер крошки. Михаил, тик тик кстати. Тик көрбөтө, вата кинете таксыкта вата. Супер крошки. Супер крошки жестко көрөрдүм. Мени көрбөтөм. Пират Джек Иккеннерин көрбөтөм. Ну, Пират Джек будан юмор еще механа бар. Нью Вегас пираткан ойнаған испитим, аны ханныгар мечегине хаалар этэ. Чудеса на виражах по. Ой, ой. Да, они тварды, да. Чародейки, чародейки. Наша аниме. Хас Первый канал Гадрачиева гонорар тебе. Кураж, трусливый пес. Супер, фантастическая, да, пенал. Говно, да. Бу маны рас көрдүм, то это хоррор это иди, кураж. Икеннерин көрбөдө. Менем иккеннерин көрбөдө. Ханнык сайты ити Бодер. Пику ко кыр Корея короче. Крошки, это то, налево, рисовка да что И? Крошки сериал. Бля. Черепашки, конечно. Да, я ноль мен знаю. Черепашки. Черепашки, сюжет, Не, да. черепашки, не, будь черепашки ниндзя, это этими белыми глазами. Было время чуть дердо. Ну кто из них пизже? Ну, с белыми глазами пизже, конечно, но было время тоже сюжет неплохой был. Р0 просто меха жесткая ностальгия лахат. Р0 топ сюжеты, ох, Не, ну там, ну, ну там реально психологическое еще бы Наруто терапиялар баллар, так что он тут еще. Типа он тему. Р0 он көрбөтө. Я, я даже скачал, пересмотрел, где братан. Да? Ага, отрутал, Черепашки не көрөм этендик. Ну ладно, да, черепашки. Губка Боб. Губка Боб, конечно. Это и я не один, тухтары ваши. Люди Икс. Юбилей. Юбилей. Ага. Юбилей, точнее. Человек. Хох. Эй, Джимми Нейтрон где, видим Джимми Нейтрон еще и это, Человек-паук. Конечно. Черная смерть. Жизнь слой. Флинстоун им еще это. Флинстоун көрбөтө. Это мен хаччы көрбөтөм даҕаны. Это просто Сега Ньютона не там Флинстоун кен еще байта. Не помню вообще. Тоҕо көрбөтөм да истибетем. Еще иди. Что за мен бу иккеннерин көрбөтөм. Ракетная мощь. Көрбүтүм. СТС. Это НТГ. Аладдин! Аладдин! Аладдин топ! Блин, да топ. Ох уж, как говорит, ох уж эти детки. Джинджера билигин? Аа, вообще көрбөтө. Вообще, бля. О, Джеки Чан был. Джеки Чан, Джеки Чан. А так, подросли ведь ты олар. Ага. Оливер Твист, конечно. Да, мы көрбөтө. Соник X. Бентен көрбөтө. Бентен, ары детский ходил. Ну, битегин дикси нормально. Винкс-то серьезно, бля? Винкс, на-на-на-на-на-на. Бля. А ты не көрбөтө, котик көрбөтө. Сука, мен котик көрбөтө, он гораздо пизже. Да? Ага. А ты мен көрбөтө, мен билбеппин, Винкс Сука. Ты Винкс көрөр Не, по-любому Винкс первое место, ну, иккис раунга тулуйбат по-любому. Надо тулуйбат, конечно. Сука, чё. Это Винкс. Хуйня какая-то. Эх. Школа, сюрикен. Чип и Дейл, конечно. Топка Кирилла, Чип и Дейл. Ну, Шаман Кинг. Шаман Кинг, Шаман Кинг. Супер обезьянки, что за говно. Настоящие монстры. Настоящие монстры. Ты ты говоришь. BBC батки тут. Иди. Сука. С Днем Победы, с Днем С Днем Победы. Бра, Им 5 плюс. Первый канал говорит. Ну. Хомяк тайны. Аватар. Аватар Кора. Просто День призрака. Да. Мне как Робот подросток. Подросток, подросток. Эти бир аниме, да, там так и... То ли аниме, то ли... Чудеса творить вольны и всегда устремлены к победе. Горгули диэн. Икки бу иккиэннэрин көрбөтөм. Ну, Горгули үчүгэй быһыылаах. Диэри. А, вот, иккис раунд. Черный плащ, черный плащ. Ну, главная тема мне более нравится. Покемон. Покемон. Губка Боб. Губка Боб. Джеки Чан. Джеки Чан. Джеки Чан топка кириэ по-любому. Шаман Кинг. Шаман Кинг. Шаман Кинг киирэр ол. Ну, бастакы место я топлю Шаман Кинг. Это Шаман Кинг. Аватар. Аватар. Хотя вот там классная Сакуга. Джерри дииллэр, кидиктан, ох ты. Это он нулевой, он на 90 его бодах был. Ким 5 плюс. Ким 5 с плюсом диэтэ, во-во-во-во. Кэмпиэттерин ылыналлар этэ, Аладдин. Ким 5 плюс диэн кэмпиэт онно аһыйар типа шупучка курдук. Черепашки ниндзя. А плохо ведь черепашки ниндзя с белыми глазами, сука. Где? Человек-паук. Человек-паук, конечно. Ох уж эти. Бля, Так, бля, 50 еще. Анжелика, я тоже помню что-то. Аватар. Аватар. Аватар жестко крутой. Мин даже туохпун эдьиийбэр көрдөрбүтүм вообще. Аста эдьиийбэр полностью көрбүтэ. Сюжеты крутой. Кураж, кураж. Чародейки еще бай курдук этэ рисовка тайын. Кураж а так. Көрбөтөөм Кураж көрбөтөөм. Үчүгэй бай. Хоррор. Ох уж, монстры. Да, серьезно? А ты үчүгэй бай это. Бля, это... Мин Angry Birds. Эй, Бирс, бля, бля. Это бобры талте. Мин бобрын еще көрбөтөм олейн. Да. А то вам прикольно. О, сука. Рысь и горностай диэн туохту диэн. Чип и Дейл, более детство. Да, мин Люди Икс ловит. Люди Икс мин Я хотел пересмотреть. Да? Эм улаатан баран биирдэ көрбүтүм что ли? Юбилей диэни. Класс, класс, кылуй. Ахсы сайын класска хотя было. Сука, мен... я же проебал некоторые серии, короче. Ну, типа, хас күн аайы болар буолла. А ты меня Осколоттан кэлэбин, осколоттан кэлэбин серияларын федерен гостям, ну, типа, проебал их. Би хасы да олар мен оскола бар эминне көрөр. А Чип и Дейла хасыр да көрдөрөлөр, так что бартын өйдөн халан. Чалан Чип и Дейл эбет оларды. Да, би хасыр да олар. Давай Чип и Дейл, че. Хотя люди их все блюют. Юбилей. Циклопы. Утиные истории. Топ это это. Так, весь раунд. Человек-паук. Да. Черепашки ниндзя. Черепашки ниндзя. Давай, манна, бу черепашки ниндзяларга эти нулевой туохтара эмэ киллэрэр. Киллэрдэ. А, давай. Да, ну тиэн көрүөх. О, сука. Чип и Дейл. Ну, давай еще. Это более детство. Говоря. Аладдин. Да? Аладдин ырыаларын барытын наизусть билэр этим мне. Арабская, да? Арабская ночь. Аватар. Губка баш уруккуттан сөбүлээппин. Да? Кураж. Бля, Кураж вообще только А так жестко хоррор, хоррор это конкретно. Покемон. Аватар уже бар. Да. Шаман Кинг. Шаман Кинг. Человек-паук. Человек-паук. Бадан еще сюжеттары, ну еще байаркалар баалар. Аватар. Аватар, онна Шаман Кинг охсуоллара буолар по-любому бүтэһигэр. Черепашки. Ну да. Если включать этих, которые белыми глазами. Шаман Кинг. Ну да, Шаман Кинг. И Анг, да? Ага. А то по сюжету эти орду. Ну да. Ну, я Андрей эмиэ сюжет эмиэ да үчүгэй деген. Сука. Шаман Кинг. Шаман Кинг, да. Да, Аватар эмиэ даҕаны үчүгэй эмиэ даҕаны. Я, дум, я думал, ты будешь топить за Аватара. Аватар эмиэ даҕаны үчүгэй. Шаман Кинг да миэхэ наҕар. Мин Шаман Кинг бастаан көрбүтүм, онтон дьэ Аватары көрбүтүм. Баар сокканы жестко фанаттыр этим. Бу киинэ да. Блин, кыраһадьан инник баттаныхпын баарабын эйиэхэн эрэ. Онтон инник үннэс таажыбытым бутта инник. А, да, было такое. Статистиканы көрөр. Мультики гына атта. Человек-паук. Шаман төрдүс месте. Аватар бастакы месте. Көр, Эй Арнольд даже выше, чем Чип и Дейл и Черепашки Ниндзя. Еба. Бу аниме дииллэр. Э, аниме диэн дохуя алла. Аар биир баа көрбүтэ футбола. Фильмы диэххэ 90-х аниме. Ту? Фильмы. Фильмы. Э, фильмы. Хотуртааҕыта бара дьиэбитим. Да. Ханнык баар. Игры урукку оонньуулар 90-х, начало 2000-х. Игры нулевых-то. Ага. Че за херня? 2000... Дара, давай, давай, ага, вот это вообще самый пик игр де. Дара. Онта бүтүөх бүттэ. Онтон бүтэр бит буолла. Вики. Кенеральный потом. Metal Gear. А так хавай мечу это. Сталкер. Да, GTA, ты чё? Сталкер. GTA мин GTA бу аан бастакы античит тохтары э против антипиратства. Бу GTA-ны мин тахсыбытын кэнниттэн 5 сыл буолан баран дебит дөньяутун баһалаата. Да, чат, чат Колостан Сталкер. Чат, Сталкер диир дьоннор плюс тең, онто GTA диир дьоннор минус тең. Она суоттаан таарыхпыт. Чара, дается 10 секунд. Вопрос он. Икки... Вопрос үллээбэтэ, что ли? А, вот үллээтэ. Не-не-не. А, просто. А так, GTA элбэх Да? Сталкер элбэхтен көрдөрдүм. А, да. Ханна көрдөрөр? А, инни көрдөрөр да. Дара дары, дәрин дәрин. Бионсет те боллаҕын, голосование бүтэр. А, сталкер дииллэр дьоннор ба. Бля. Мен сталкер бля. Эти чё эти сталкер чё бастыгытай? Кеота. Ладно, сталкер. Так, GTA еще это, конечно, базара нет. Властелин колец, ага, Властелин колец. Ырахан баятта. Так, Uncharted. Fallout 3, Fallout 3. Ты чё, Uncharted заебись. Эс, Fallout, четкая машина. Давай, хайа. Эра, Fallout, голосование, Fallout. Блин, голосование тарихтара, кэтэһэбит оҕолор, оҕолор эйиннэ. Fallout 3 мини үстэ аспытым не голя. Талан көрү үстэ Вы, вы чё? Героя Волвакка? Не, герой я не играл. Герой я играл, но лучше Властелин колец. А, Uncharted 2 девятый мне все-таки разница лага. Это имбить. Тебя Fallout, Коля? Элбэх киһиэхэ PlayStation оҕото, скорее всего, или... Ну, бля, просто не играли, суки. А то, а чё, базара нет, такие, ну... Fallout лучше. Hitman. Hitman, Hitman, Hitman. Мин оҕоҕо Звездные войны фаната буолбатаҕым. Готика. Fable, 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 Fable. Да, серьезно. Готика, чего это, это, Fable то это, типа, то это, вот, куһаҕан хама, муос үүнэн иһээри, жестко курдук, бэйэҥ дьиэҕин оҥостоҕун, үчүгэй баайта. Я бы поспорил Готика. Готика, Готика 3 үчүгэй. Ну, первая не очень. Ну, да, Джейна, но хуево. Fable, Fable, блин, үчүгэй. Дии Это мин за Fable. Чё это? Да ладно, Fable. Готика, Готика жестко страшная, это пещера киирэргэ. Чужой кудуга баҕалар баалар дии. Портал, конечно, что за... И Кейм люблю. Это Портал. Первый не играл просто. Макс Пейн, Макс Пейн. Марио да Марио. Давай Марио был. Супер Марио Брос. конечно. Не играл, конечно. Бэтмен. Бэтмен. Никогда не читал Скотта кстати. God of War. God of War. God of War. Это без Зельда не одохпут. Серьезно. Анабиос. Оонньоотом, Анабиос. Анабиос, это хоррор эти. А это сейчас Сэм довольно, Сэм еще это в детстве. Gears of Gears of War оонньообатам, Сталкер оонньообутум. Сука, бары Сталкер диэххит по-любому, так что Сталкер Battlefront 2. Я не знаю, я не, не играл. Хотя, он уже. Far Cry, Arma оонньообатам. Не, Сетевой Arma. Бу Far Cry жестко. Half-Life. Сим. Э, Sims эмиэ үчүгэй. Ты чё, бля, Half-Life кытаахса ты, что ли? Это Half-Life үчүгэй. Ну, Sims я больше часов наиграл, чем Бля, Half-Life. ну сука. Ага. Весь Короче, мир против да, тебя, вот блядь. Весь Короче, мир против тебя. Блин, реально Sims часов наиграл больше, чем Half-Life. Честно это. Half-Life, чё, базара нет. Мин аһара фанат буолбатахпын, чуть-чуть фанат, но если бы как больше играл, я не так понимаю, Sims быдан интэриэһинэйдик оонньообутум. О, бары Half дииллэр. Блин, Sims реально өр оонньообутум, чем Half-Life. Half буолбакка. Легенда, Sims. легенда буолла Half. Sims кыайдахпытына мин Sims стримныыбын эм Байтигнаанин. Э, ача стримнааппын эми куттуун. Half-Life банда. 16 голосов. Так, Sims чуть-чуть. Crysis, Crysis, у Crysis четко это вообще. Crysis сам бастаан көрөн баран жестко охраняет, да, там. Warcraft, Warcraft, а, World ботах. Warcraft 3 это был, Team Fortress. Трин по Sims те, это что байди? Mirror's Edge. Mirror's Edge, ага. Жестко фанат этим был, паркур кене, блин. Call of Duty 2. Эх, ох, ох. Точно? Ага, да, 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 Call of Duty 2. Ни разу не играл, короче. Silent Hill оонньообатам. Иккиэннэрин оонньообатам. Silent Hill. А Silent Hill 2 оонньообутум а так. Left 4 Dead. Я поспорил. Ну, GTA, да. Ну, GTA, ую, мин сюжетын ханнык эрэ билсэ сатаан кыайбатаҕына хаһан да оонньообатаҕым. Так и забросил. Left 4 Dead барытын кыайбытым иккитэ, үстэ даже. Даже түөртэ буолуон сөп. Чара, Колостан чат. GTA, чувак, детство, конечно, но Left 4 Dead я больше наиграл. GTA однозначно он да. Ну да. GTA. Сразу бары GTA. Контра, конечно. Ну да. Хотя, бля, это... Фаренгейт. Фаренгейт. Far Cry 2, Far Cry 2. Бля, Фаренгейт. Фаренгейт, старая слишком. Заебись, они. Ты чё, блядь, самая А ты чё, охуенная интерактивная. интерактивная. А так, Far Cry жестко оонньообутум. Far Cry... Я поспорил. Far Cry Чат, жестко. чатка, ча, хайах. Хочу, бары бары, бүтэ хочу на будем Far Cry. Фаренгейтти ким да билбэтэ ол. Far Cry жестко лагает это меха так. Фаренгейт, скорее всего, билбэттэр ола. Да, Аһара уруккуння. Не, нормально, иккитинче хас аҕыс алгатас. Вроде бы. Far Cry, короче. Ты проиграла. Ведь там можно чистить унитазы. Резик. Э, Резик. Uncharted. Не, и Кина уже проебали, так что первый смысла нет, нахуй. Да. Resident Evil. Биир оонньообуппут бассейн, да? Ох, Э, биир алтыһын оонньообуппут. алтын. Резик, а. Фаренгейт, интерактивное кино на ПК игре. Скучно. Скучно, да? А, ясно. Конечно, Elden Ring. Эй, Elden Ring, Elder Бля, Scroll. я за Silent Hill. Эс, мин бастакы тугум не тугум дии, RPG оонньуум. Ты чё, бля? Silent Hill аһары страшный это, куттан не бар дедим. Бля, сеплеми хагалан. Skyrim дииллэр бар бир. Потому что PlayStation 2 мало у кого было. Моровин, я прокляну вас тебе. Давай, не хочешь проклинаться, нажимай. Я прокляну вас. Не, я топлю за Silent Hill. Тест, тест. Скуирим, блядь, Скайрим был батахтан вот. Это имбис, почти. Эх, бля. Фахай. Ален, шутер. Dark Messiah. Ага, вот. Это Dark это дигин. Dead Space. Dead Space, конечно. Нахуй ваш КТ. Ага, да, Да, May Cry 3, конечно. Четко это вообще. Данте. Бешок. Казаки атака еще это. Бильбапе. Devil May Cry. Devil May Cry. Battlefield. Battlefield. Ну, Fable Fable 2. Fable 2. Да. Сука. Silent Hill тебе хотя бы толкман. Пори, спори! Пори! Пори, четко это вообще. Блин. Это мое детство я вообще. Фер, фер. Deus Ex, бастыгыта туох да? Ага. Пошаговый куду это, да? Нет, нет, нет. Алиса, Алиса. Аня там. Dragon Age. Эо! Dragon Age, ты чё? Dragon Age, да, Dragon Age. Я там тебя создал. Hitman. World Gu... А так, World Gu саҥа саҥа оһоҕос бу даҕаны да. World Gu үчүгэй, ча Hitman булдун аа. Контракт. Рим... Э, Sims, Sims! Sims! Devil May Cry. Devil May Cry. Бастакытын билээппэ. Stronghold эми үчүгэй. О! Counter Strike. Ты чё, бля? 1.6! 1.6 бүтті! Чэ, ладно. Ладно, слушай этого. Чэ, ладно, ладно. Че, она хотя бы Silent Hill, блядь. Silent Hill, ха, Silent Hill. Блядь, Silent Hill вы вообще дьяволаты. Flash 4D. Ну, согласен, он сталкер говно. Все, блин, меня, меня, Резик, со, резик, меня резик, сожрут, нахуй. Резик. Мен бу төрдүһүн аньары дьон, кстати. Хоторто. Ну, хоторто. Ремейк-то. Ремейк тахсыахтаах. Ассасин, конечно. Ассасин. Ассасин. Ремейк тахсыахтаах дии кэтэһиэххин. Mass Effect. Готика. Я мас. За мас. Я за готику. Опять Готика 3 это буоллар эйин диэбитим это специально. Иккиэ сам еще диэбит треба батахта. А, Путь ворона диэн этэ да. Путь вора диэн этэ да. Үчүгэй үчүгэй. Готика. Ну, голос, да? Готика 3 дииллэр көрбө. А так, Mass Effect, честно, мин компьютерым кыайбат этэ, ол иһин оонньообото. F4 говно, пиздец, дисбалансная уебанская игра. В этом, наверное, он, конечно, в сетевом. Но одиночный гонир. О, кор баланс во вселенной был, наверное. Да, Голосуйдатыҥ да Коля эмиэ? Ох. Голосуйда да. Мин голосуйдааппын э. Чачо. Эн мен голоста, а, эн голостаатахан, о, сука, эн мен голос олорор Сука, мен чатка эрине олорор эн булан энеме тык баттан Баттаатахпын энер көрдөрөр бу Миха олин. Не, бат, да? Михаил Тон твердо не көрдөрөр. Ача готика кыйда. Мин бир мин бүтэһик куунан. Elder Scroll Oblivion. Марвин онно Oblivion туохатыннаахтар. Ата саҥа чааһай. Хайатас быдан саҕаны. Бу. Ну тогда Oblivion. Какой Morrowind, блядь. Нет, если не голосовать, то видно в конце. А, в конце видно. Прототип, конечно. Хотя... Икки Э, Паша. Икки League of тоҕуска Legends тахсыбыта. Дота эти. Нет, тоҕуска тахсыбыта что ли? Буолун сөп. Ебать. Я в шоке. Need for Speed. Most Wanted тем более. Четкий крутой машиналар баалар да. Не, каравай. Borderlands. Borderlands. Кооператив коня. А так. Hitman. Герой даже жестко статут. Герои 3 еще Call of Duty. Call of Duty. Ведьмак, бастыгда, голяк, говно. Sirius Sam. Toyota Metal Gear ньота. Stronghold. Билбэппэ. Анята викенен. Маравин бадан чугай, а Близин по сюжету Пенумбра, Пенумбра, Пенумбра. Скучный. Тойтер мен Звездные войны фаната болбата да молхану ньота. Пенумбраны ньоутум хоррор еще байта. Головоломкаларда. Postal 2. Postal 2, конечно. На людей писаешь-то. Казаки. Бля, меня Морутопия, блядь. Казаки, казаки, да. Казаки, Я за Морутопию, блин. Голосование. Бля. Мор, он да группа да? Да. Нуччалар ойнуулара да? Да. Казаки эми нуччалар генерала. Еще байта казаки. Просто, просто мора ойнауадах чаннар дохуя ололар ол. Нет, позапрошлом году Дянга Звездные войны Бартон пересмотрел. А вот и то не фанат, просто посмотрел, ну, нормальная вселенная Дяна. Вот. Тох кролик Мандалорец, кролик. 50 на 50 было. Эмин ааҕыллыбат, Чамор утопия ыҥырдын. Ээ, бүттэ кыйдым, мин кыйдым, биир очконнан. Эн куоластаатын что? Мин куоластаатым. Бля. Бля, не сын... Бля. Черт бренд ценители, че. А все остальные. Stronghold. Че за космические рейнджеры говно вы? Да ты чё, заебись они это. Заебись они это, вот честно. Stronghold там четко это вообще. Мне лень писать, давайте чат. Маны деда плюс он минус те. Ну, плюс Stronghold он минус это то. Космический режим. Эре. Stronghold, конечно, четко это. Stronghold. Үские голоса. Ваша популярность падает. Да Lord of the Rings, конечно, четко это. Кто? Был Властелин колец, четко это. А это стратегия, которая? Ага. Ага. Ну тогда. Ай-яй-яй, Валентин. Что за... Lineage 2, конечно. Дина разница еще это, конечно, но Lineage 2. И на не уйдет даже. Даже. Принц Персии, Принц Персии, Принц Персии. Пески времени. Assassin's Creed. Assassin's Creed. Хотя скучно было. Есть нормально. Postal 2. Postal 2. Team Fortress. Team Fortress сетевой это. У тебя Team Fortress плюс, Postal 2 минус. Минус. Postal на людей писаешь, там, голову отрываешь. Team Fortress до сих пор жива. Postal до сих пор в душе зато. Минус. Два минуса пока. Три минуса. Фу. Аморал. 3 на 3. 3 на 3. Все, 3 на 3. 3 на 4. Ставки повышаем. Здорово, брат. Нахимич. Здорово. Эм, брат, тогда. Ох. Здорово. Я 3 на 4 мин кайдым. Не, кайдым. 6 на 4. Падапа. Макс Пейн. God of War... Sims? Sims? God of War, блядь, уже вот Ассасин, Ассасин. Ассасин. God of War. Властелин колец. Battlefield. Devil May Cry. Четко это все. Half-Life. Half-Life. Mirror's Edge. Mirror's Edge. Билбэп. Властелин А, колец. Властелин колец. Хитман. Хитман. Э, о, шутка. Барда уже. Fallout, Fallout вообще безоговорочно. Фе, Мара- э, Мара. а, фер, фер. Да? А Серьезно? ты бля, фер, куда мен бастан Вот Тебя Марвин, так строго бля, было. Кимер нас Он- он- проклянет нахуй Марвин толбатах. Давайте. Моровинт. Dead Space. Left 4 Dead. Dead Space ты че? Dead Space точнее. Те Dead Space барда. Dead Space. Вот, Сусан Dead Space теперь. Э, Принц Персии. Нахуй это код. Нахуй Да, код. Суркуна. Бэтмен. Бэтмен, Бэтмен. Байш. А, Бешага. Тогда ула, булу. Какие говно. КС 1.6. Прототайп. Прототип. Бля, види с астым бастан Ассасин. Серьезно. Да. Портал. Портал. Обливион. Обливион. Dark Messiah. Фейбл. Фейбл. Че, ладно, Fable. Devil... Far Cry. Devil May Cry. Ты Не, бастык это говно. Far Cry 2 эме говно. Far Cry, похуй. А да, и кендерин конец ставдым, это не лор. Crysis, конечно. Компьютерный таппыта хотя бы. Чисто не. Да, чисто не. А там тугами чуя деген. Сталкер. Ехать по-любому. Готика, готика. Да, серьезно? А то готика Вы будете делать новые озвучки? И так озвучка латова это бегает. Ты, наверное, пропустил. Ты не оцениваешь мою мощь, ты. Делаем, делаем. Мы будем делать деньги, мы будем делать бабки, мы будем делать озвучки и озвучивать на якутском. Че, готика? Голос-то. Готика. Не, он фанаттар сталкера дохуялар болу. Сталкердер эһигитин Китайдан бара халбыттара. Россия оҥорботторана сталкер Короче, 50 на 50. Ағыски. Тет-төкке. Стрелка на стрелку. Переозвучки дииллэр эбит, озвучки унай. Готика 3. Ну, Готика. Ты Готика кайда. О, саңара Бласки здорово. Да, саңара Блас билер билер болсын. Call of Duty, здорово, Блас. Call of Duty түрдө. Э, Silent Hill атағыстаты өте хайдах тар. Borderlands. Кооператива еще и Ну, нахуй, да. Колда или Resident Evil? Резик 4. Far Cry 4. Э, давай Cry 4. Far Cry 4. О, Dragon Age. Dragon Age, Dragon Age. Блин, хотя бы не вот там Dragon Age. Dead Space. Fallout 3, Fallout 3. Эш, Fallout 3, да. Dead Space, это, закрытый мир, линейный сюжет. И все? Но зато какой. Ну, Fallout полностью на русском озвученный. Ну, Три Dead Space раза... да? Dead Space, сука, дерьмо, бомбчик. Fallout! Fallout, да. Давай голосование еще. Да, голосование. Fallout четко это вообще. Dead Space кидик туга тахсактаах ремейк оно ылбыкки. Но фолочка четкая. Чара. Фолочка үстэ аспытым дибин, үстэ аспытым сылый. Бидде бастан мен аспытым. Иккиспин почти ту побочныйдер бартан аспытым. Антон, это графон не дело важное его. Fallout кайда, короче. Мен себе ойнолорум барта бүттүлөр, короче, была. КС 1.6, конечно. Сука, блядь, Анюта. Он преследует меня. Как... О, Postal 2, Postal 2. С, Oblivion. Просто на людей можно писать. Постал, постал диибин мин. Обливион оннук элбэхтэн ньабатаам мин. Мин Postal часов наиграл больше, чем Oblivion. Oblivion үчүгэй, но я Postal больше наиграл. Postal самый бесячий туга загрузката аһар элбэх. Ол баар этэ минуһа. О, Бобчик мин дикие. Обливион диир. Мин Postal диибин. Ада Oblivion элбэхтэрэ буолуо так, блин. На людей писать самый главный аргумент. Самый главный аргумент. Там можно пинать. А, нихуя? Алта-алта буолла. Обливион кайда, вот, видишь? А, чё Ну, если как то ехать. На людей можно писать. Главное. Ваш голос станет решающим. Решать только вам, Энди Диайта. Все, ладно, тохтоо. Все, Обливион кайда. Уон голос кыдлы барабыт онтон хайут. Макс Пейн. Макс Пейн. Жестко Fable GTA мат. Бля. Devil May Cry, Devil May Cry, Бля, Dragon Age, Dragon Age. Devil May Cry, Devil May Cry. Devil May Cry 3 будан еще, чем четвертый. Э, четвертый четко, это бас кем кимнен ойнугун бутtu бу? Ким этэй бу? Даже атан атан билбет. Падапа. Кыра дьон Падапа. Хайда билбеккин. Онто бу Dragon Age хотя у него тунда. Ох та. Dragon Age у него там. Это хасы бастыгыта да. Бастыгыта. Бастыгы иккиһин ойноотум мин. Фу, бля, самый куанчааны ньоокун. Постал дети будут играть О, көр, үсүһэ быдан ордук төрдүстээҕэр диир Бласы. Вот Бласы шарит. Үсүһүн мин эмиэ ойноотум. Мин иккиһин эрэ ойноотам Devil May Cry. Төрдүө зато там боссы охуенные, вот, графика охуенная, бастыгы босс. Пиздец крутой, бля, Матара курдук, бля, дьиэлэр дьата-дьата тэпсэ-тэпсэ кэлэр. Пиздец крутой, четко это вот, бля. Ну и все, блин, как бы... Вообще, да, просто Данте дал, на него. Дал э, к четвертой итог дорогу. Дихаю. Ну, Симби, төрдүө графика это охуенная, это, бля, босс, который медузу курдук. Да ладно, голосование, короче. А? Төрдүс үсүһүн кытта тардыспат Dragon Age. Ча Dragon Age диэтэ, бары Dragon Age диэтилэр. Devil May Cry так төрдүһэ миэхэ вообще Не, я топлю. Если мин үсүө кэлээн үсүн үсүн кытта аахсан көрүөм этэ. Devil May Cry үсүһэ туох этэ? Э, төрдүһэ за счет графики и боевки мин сөбүлээбитим. Сюжет не, не помню, Бля, но үсүһүгэр графиката пиздец крутой это. Үсүһүгэр жестко крутой туохтаах саундтректах. Тебя Dragon Age барда. Е. Самый главный аргумент писать на людей Николас. Mirror's Edge. Mirror's Edge. Это ла О, Готика, Готика. А, дьэ, манна чаата хайым. Эрэ, хоруйара Готик Моровинти. Этести. Готика, это... Я Готику больше наиграл на открытый мир, а буду интереснее это. Олин. Рано, рано. Рано, да. Сам это Готика. Те тест, я var тест етле. Сам ты готика, Никола. Сирень готика. О, Assassin's Creed. Ассасин, Ассасин, конечно. Far Cry пошел нахер. О, ну, страте... слева. Стратегия-то, ага, слева, слева. Эй, Бэтмен. Call of Duty, Call of Duty, Call of Duty төрдүө, мин пиздец до хрена тонньообутум вообще. Call of Duty төрдүө переворот оҥорбута будто бу в мире шутеров. Ханаан көрүүй бастыкы өйдөөн көрүҥ кими өлөрөргүтүн эҥин. Жестко крутой этэ вот ити. Ким этэ ити, бля, биир илиилээх киһи. Эй, блин. Захаев, бля, о. Захаев. Захаев илиитин тоҕотон биэҕин. Пиздец крутой ощущение. Мен отамын маны. А ты, блин, на нюху надо. Сюжеты, МВ сюжеты жестко крутой. Именно МВ, Call of Duty, Я лучше Modern бы Warfare. Бэт Бэтмена переиграл бы. Во, Захаев четко это. Во, революция это не революция он будет один. Четко это вообще. Call of Duty, значит, Кэрол буолла хата. Resident Evil. Резик, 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 резик. Сталкеры кытын көрө да барбаппыт. О, да, Devil Devil May May Cry. Cry, Devil May Cry. Ким это эти, брат Ната? Виталик, ты чё? Ассасин, ассасин. Презик дилер. Э. Прототипами четко это. Мен жестко Я за прототип деген. Прототип жестко астына ойнадым. Ыстан астына дьоннор сии по стенам сүйрө-сүйрө жестко астына астына ойнадым. Ну, мен эме. Мен Антон Half-Life... Да Half-Life, еще и, конечно, но прототип тиин, прототип тиин мен. Мен прототип тиин демете эме, кстати. Я больше радовался прототипу, чем Half-Life. А да, да, Half-Life физика, ну, может быть, заебись. Отец, но больше радости и детства мне прототип принесло. Ну, мехами. Так, прототип дейтилер. Легенданы пока халар бытати. Эс, прототип, да, вот вообще икки ахсыска тахсыды балаата. Тоғыз коды. Прототип дейтилер жана. Crysis. Crysis, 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 бля, теме переворот физика оңор будан небі. Дьоннор иливинен тутан баран. Ладно, я ливаю, дети, дерьмо. Crysis, Crysis, Crysis. Да ладно, Crysis. Portal, Portal, Portal. Барын Годар бар. Прототип, прототип, прототип. Сагаланна. Прототип тибимин. Тем прототип тиби. Half-Life кайбыт онё, так что... Fallout, Fallout 3. Я три игра раза ее прошел. Бобчик кырда. Ассасин, Ассасин, Ассасин. Сюжет. Бастыга бу этсена жесткая влияет маннасе. Devil May Cry. Все, бля, вот, гол, да, а нас проклянет. проклянет. Портал. Портал. Assassin's Creed икки бар уже. Ча Портал икки бар. Dragon Age. Crysis. Бля, голосование, сука. Crysis, Crysis, Crysis. Бля, Crysis ханан көрүндү урукку ан бастан Crysis ойноо санаңды максимум силы не пиздец саян бочканы бочка көтөн калды кийин илгери ылааны үйө барага Бля, Dragon Age, бля. Көргөн сүйрөгөн. Dragon Age, блядь, я первый раз трахался, ты чё, блин? Crysis ходит. Жутко круто. Максимум невидимость. Это в Вот даже, уже. Детство, детство, детство. Максимум скорости жестко астына сүйрөр Максимум силы, саян, бэн! Максимум брони, дейді. Пулемет утары сүйрөн. Жестко крутой была. Я ливай, дети. Дети, я ливай. Крутой это. Иливер, Иливер кейін бұдым. Кейін сырайын көрім бар. Call of Duty, Call of Duty, Call of Duty. Call of Duty. Блять. Буду ваше конкретно. Резик на компе управление вообще дерьмовое это, я это помню. Колда. Колда, колда вообще. Серьезно? Кол... Колда очела еще Ага, бу бу мантан алтан элбах фанат. Мен олай не на Call of Duty фаната болбатагадым. Мне так лень делать, короче, вопрос. Mirror's Edge. Да? Серьезно? А, Mirror's Edge. Бля, мне кистя нем это было из стратегии. А так это чё, но Mirror's Edge, быдан паркур там. Assassin's О, Assassin's Creed 2, тя. Портал еще и да. Ну там самому надо дрочить сюжет. Прототип. Crysis, Crysis, Crysis. Да бля, прототип, ты чё? Не, Crysis, Crysis. Прототипы, блядь, самые Crysis, Crysis, Crysis хойтан тахсыбыта, оны графиката прототиптан 2-3 төгүл күстәгәтә. Ну и чё? Погода не меняет. Если он то наоборот меняет по. Crysis, по, конечно, у всех, у людей там компы горели. Сепля, Half-Life кайбыт прототип, ду, это графонистый Crysis одноклеточный. Бля, Crysis пиздец крутой это, бля. О, прототип. Э, прототип, блядь, дети, Левайн. Реально. Кразис пиздец крутой это, бля. О, как баланс во вселенной он Катата, катата, Кразис, блядь. Бля, детство вспомните, бля, хаддахай Кразис оньяу кутун. Амбастан киһини туппуккутун хабан баран бырахпыккытын, бля. Ну прототип то же самое, чувак. Ну, бля, прототип, бля, Киһини быраҕар неинтересно, в лепешку лепе Бэйэтэ куоластаабыт им была, такой закрасись. Жаль, что я не могу. Э, блядь, мейки аккаунтынан кирем блин, голос Баланс, баланс во вселенной был ча. Тера, решающий ким быһаарар, ол киһи быһаарар. Голосуйдаабатах киһи голосуйда. О, о, баланс во вселенной, вот салон. Кыйдың ча Коля. Не-не-не, это была лик подта. Сүбэкки колостады. Разве заебись Отут бир бар. игрока топчик. Но это анимация, барта крутой, это геймплей, там, инвиз киреген, ханан курду, максимум силы, а, бо, бошка на халланга, бо, бошка кута. Да прототипка то же самое, чувак. Грозы гигантоманиялах, бадан пиздаты. Прототипка, тухом, монстрган, а там ты человек в костюме просто, бля. О, прототип Кейнера чарахтатын. Прототип кайда. Я все кырдык. Әсе баланс оңорор өппүт тоохуйт. Первого лица, ну, бля, мен жестко обоссался. Демо-версията нам бастан Crysis ойнообутум, тохтан игроманияттан. Он сүүрэн тиийэн бар, киһини хаппытым, оны киһи сырайын хамсыырын быты. Тыынарын, апа! Эне хана, онтон барахпытым, онтон куда хааларын быт. А, бо, дии ханаабытым вообще. О, баланс во вселенной был. Во, маннык буолуохтаах бу. Зритель активно кыттыахтаах. Үчүгэй вот. Half-Life 2 топ, Half-Life прототипы. Короче, голосуйдата. Дяра кытаатын, кытаатын. Half-Life, Half-Life прототип кыйбыда, короче. Чэ, заебал. Реакция Валентин топ дииллэр. Ким кыйда, чоны, тата. Прототип кыйда. Прототип кыйда, ча. Бля, Crysis так топ это. Call of Duty, Call of Duty, Call of Duty. Заебал Call of Duty гынан, блядь. Бля, сюжеты пиздец крутой. Devil May Cry. бля. Fallout 3, Fallout 3. Fallout 3. Мин үстэ ааспытым Fallout 3. Ото эн үстэ ааспытым. Баар мин эмиэ үстэ ааспытым буолла Fallout. Мин мегатоннаны аан бастаан быһаабытым, иккиспэр эстэрбитим, үһүспэр эмиэ быһаабытым. Мегатонна топ. Харя, Харя вообще топ. Харя, один Харя. персонаж, один персонаж всю игру тащит. Харя один, man, бармен. Көр сюжеты мөлтөх это дииллэр Call of Duty. Эс, четко это. Код сюжета мөлтөх это Black Ops. Э, пошел. Эн, дети, дети, эти дети. Вы вспомните, как с детства становился мужиком. Но Fallout коси. Кып-кыраттан, кыр оҕоттон саҕалыгын, аан бастаан люлька дьаан, мэтчик анньаан, игрушечный мишкалагын, деген үчүгэй баантан, улаатан подросток буолаҕын, төрөөбүт күнүнэ ылаҕын, ол кэтэн, эйиэхэ пушка бэлэхтилэр, Вот сүрбэ винтовканан. үс бырһын красавчиктар. Онон таракан атаҕын, санаан көрүй, таракаттар. Fallout красавчиктар. Fallout кайда. Fallout үчүгэй О, бля, Assassin's Creed. Тата. Ассасин, конечно. Мин Маша, бу Ассасины Ну, кра... типа, да, допустим, көр, көр, Валя, прототипа А? ну Crysis тихана, это Assassin's Creed. Assassin's Creed, Assassin's Creed. О. Мен Ассасин фаната этим будто Хорош. конкретно. Урут. У меня платина, чуваки, так что Ассасин. А, Вот сложно уже, бу сложно. Call of Duty сюжетын до хрена ааспытым вообще. Call of Duty. Call of Duty диибин. Так. Call of Duty диибин мин. Fallout заебись ими, базара нет. Оҕо сылдьан, ханыгын, вы просто вспомните, сука, твоими словами, короче. Он это, Call of Duty, он это, короче. Эн оҕом оҕо почувствуй атмосферу Афганистана Индия па. Кыргаден. Рига, Рига Гадюка ханыгын Онда Fallout вымышленная вселенная. Там Жутко лицемер, Валя. Плохо. Пиздец. До этого жестко, жестко топигина бара Fallout. Кыражан тараканнары өлөртүүгүн. Прикинь, тараканнары! Иди, о, это Call of Duty. Представьте там, он, это Реализм, реализм, Call of Duty, реализм. Бля, Захаев илиитин тоҕутан баран жестко астыммытым. Ладно, үһүс чааһыгар Макаровы кытта сылдьан хайыын. Assassin's Creed, Assassin's Creed. Assassin's Creed. Мен слезу пустил, слезу пустил, Assassin's Creed. Аргумент, слезу пустил, ваше Тынан сюжета настолько... И не только слезу, наверное, скорее всего. За дядю Марио обидно было. Ну, бу чаагыр бода чувак. Э, хасыгар ты. Brotherhood. Э, Brotherhood. А чё, чё буманна за родителей обидно было? За Петручо, блядь. Один Петручо, блядь. Заслушивает, нахуй. Но Петручо заслуживает. А, ты кытта вот, да, Конечно, бля. Но у тебя там девушка есть в Assassin's Creed хотя бы. А в Call of Duty нету. Ким диэн атай, Эдин? Но, кими? Фелисия. А то бастыгы жактар ким диэни этскен. Это, э, билбетим, Кристина. Ага, пиздец билер вот. Мин Assassin's Creed фаната, жесткий фанат этим. Мин бастыгытын тупо за стелс сөбүлээбитим, иккиһин за сюжет сөбүлээбитим. Кот оружие. Кот Чат еще бы активно кыттар. Чакот когда базара нет. Ну, люди, которые не ценят сюжет. Это кот, бастай место Вы чё, люди, блядь? Assassin's Creed бастыгы олохта это. Көрөхара бастыгы месте. Статистиканы көрөхара. Бля, вообще. Вообще атыматты нахуй. Ассасин. Бес, бля. А чё в колде, то там хуй муй пойми за что, но... Ну... Көрөхпүт хаһыс месте колда турар А, не, третье турар. Базара нет, что это? Это не это был... Бойдер. Бастыгы то көрөххада. месте турар. Э, пошел, би аны кайдыбыт да. Ага. Тугунан хайахада общий статистикандан. А то вообще статистика. Сан Андерес просто классика, классика Half-Life классика, 4 не сказал бы, что классика. Альбахки компьютер Бар GTA билер, короче. Эх. Ага. Assassin's Creed бадан заебись. Assassin's Creed заебись. Dragon Age имею чугай, чем GTA. Stalker GTA билбеппе. Warcraft 3 мечу это. Warcraft 3 Вот Call of Duty GTA жербо. Deus Ex даже Oblivion таар сөбүлүүллэр. Бля, пиздец. Deus Ex вселенная еще фанаттара мелбахтара дигана. Бие хака хэригер короче кибер тух өтүнэн мөлтөх буолбута. А Resident Evil барсыт. Ол да үһүс самый топовый. А үһүс төрдүстэ да. Эволюция игр. Сайт ссылкатын ыытый. Эн ыытамысты Коля. Max Payne топ. Го еще раз на поротную. Что-то интерес появился. Дьоннор жестко, даже жестко отут отут киһи киирдим. Бары еще байтахайна. Валя вас кустахан. Эш четко мин мин бартын аргументна хаятам не бля. Аргументированно. Эһиги хатан аргументируйдаах кэтти. Ай, бля. Онньолор Э, бу кеннер саҥа саҥа ньуулара хайах хача саҥа ньуулара бу ырдырдарыгын давай. Лучшие игры вообще, да. Дәрэ. 512 бар дии, бля. Манна спидранныха надо чоны. Эһо, аһар элбэхти 512 диэн. Аҕай хохта. Атын манна хай көрөмө көрөмө. 200 16 бар. Биһибинэ хаһа Да по-любому эн Ведьмагы таларым боло, да? Самый лучший Ага, игра. Ведьмак. Сука. Эбитэ ырдыр, ырдыр. Ырдыр быдан лучше. Чат тугун көрөтария голос. Да, да, Чорда. Эрэ. Аргументы топ, но аргумент... Сабнавтика, Сабнавтика, Сабнавтика топ. Спидран, короче, спидран анки. Спидран, спидран. Принц Перси, Принц Перси. Лимба. Лимба, Лимба, Лимба. Вольфенштейн, бастыгда говно. Assassin's Creed. Assassin's Creed. Без вопросов, блядь. Цивилизация... Раз. Раст. Зерняга я херня, тут не поймут, наверное. GTA. Soul Calibur оонньообута. Да. Прототай. А, хотя... Хост, хост, хост. Call of Duty хост сюжет үчүгэй эми. Ыттаххын эн ыттаххын санаан көр. Алекс, кто это? Это карточная игра, кисет она, незаслуженно. Метро, метро, метро. UFC and UFC атак меха. Bloodborne. Халана не там. Bloodborne жестко пукан это зато. Sleeping Dogs, Sleeping Dogs. О, Underground, Underground. А, Most Wanted TV Underground. DVD. Crysis 3. Crysis, Crysis. Сука. Да, DVD нет, там, там, там. Crysis. Uncharted, Uncharted. Uncharted хотя вон толк. Dark Souls. Dark Souls, то есть Assassin, туси. Days Gone. Days Gone. А, О, ПВГ, сука. ПВГ, Ну, ПВГ, ПВГ, бля, пошел, ПВГ. Ты Metal Gear индикатор не вот там, Олень, ПВГ. Ты ПВГ хотя бы играл, Олата, стоит. Я мен Metal Gear Rising кайбытым, ты чё? Эча, ПВГ нами топ-1 выпусти. ПВГ. Ща. Голосование, голосование, голосование. Все ПВГ дилер биллер ди Коля. Metal Gear элбэх киһи хаччыдан харыһынан ньоҕотоҕо. ПВГ бесплатная, блядь. Там без голосования ясно, что ПВГ. Metal Gear, блин, топ-кайдер по мемам. Пахай, Кухан сайт эбиттиэтэн. ПВГ революция. Да, ПВГ в свое время интересный он еще не это. Это читеры убили ее, он на Call of Duty ее убила. Metal Gear кэлэн И баран Battlefield. төбөтүн Да ладно, ПБГ. Говно хуйня игра. Сука. Life Strange. Еще ба стримнан испитим Антон иккисян бадахпыт. Sims 4. А, Цивилизация. Warhammer, ты чё? Нет, мен Warhammer фанат вообще бодахпын. Ну, цивилизация. Ты на это Warhammer талант. Warhammer алча. Там до, хуй, там до хрена DLC, который пиздец котный. XCOM. Hellblade, Hellblade. XCOM. XCOM, мен ойнап там. XCOM болду нача. Бэтмен. Макс Пейна проебали, пацаны, извиняйте. А, Battlefield. А, Сан. Tomb Raider. Prey. Prey говно. Tomb Raider. Эх, говно. Чашка была. Знал, заебись. Нью Вегас, Нью Вегас когда. А, Mountain Blade. А, Bioshock. Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт хада, бля, икки Call of Duty, Ведьмак, галя Эс, ты чё? Я Майнкрафт наиграл часов больше, реально, ну, больше интереса было, он, больше веселых моментов, чем в Ведьмаке. Это мой аргумент, ну. Мин Ведьмак үс чаһаттан фанат буолла. Бля, Ведьмак если бы не был успешным, еще и третий бы не вышло. Эй, он тен алыс хайвакым. Майнкрафт тахсуата Майнкрафт Аргументы отвали просто божественные. Эй, эс, и нигде пола. Бля, сутка никогда тебя обвиняет, и ты такой, эс, и нигде пола не Там сиськи есть или о. Ведьмака. Майнкрафт жестко крутой да. Давай, Майнкрафт. Мин это итем баран жестко үөр бүтүм бля, амбастан. Ча голосование морча. Это меха реально больше Майнкрафт веселых моментов аҕалбыта. Антон Ведьмак 2 управление больше пукама хайпыта. Блять. Сука, сыгорит. Тебе похуй. Ведьмак диэт Сыгоряемся, пацаны. Вих. День костюм. Майнкрафт. Ведьмакка Бары, блин, дети, льва едят. Ведьмакка быдан элбэхтэ дрочик Майнкрафтагар. Вот как тебе такой аргумент, блядь? Майнкрафт жестко меню вообще, жестко вообще. Это Майнкрафт. Чай, чай. Майнкрафт это моя жизнь! Ну, Ведьмак-то он это до Эватар Майнкрафт. Ведь... Хасен. Третья. А, третий, конечно. Ну. Wolf of Among Us. Battlefield 4. Sleeping Dogs. Watch Dogs. Call of Juarez. Ну, Watch Dogs, блядь. А, Quantum Break. Most Wanted эмиэ еще это. Most Wanted, а. Lineage, Lineage мен бытарын элбэхчэ хөнньөөтүм. Ну, Сталкер быдан элбэхчэлэр мантан ньоотор Lineage. А, чэ, давай, Сталкер ди. РДР, Death Stranding башня зашла. Тупо, тупо прогулка вот. РДР, Коля, ты чё? А ты иккиһэ быдан еще. А ты конечно, бастыгытын мин даже тупо пересказтары тухтар көрөммүн сөбүлээбитим. Онтон Death Stranding даже пересказы көрөммүн, тухтар көрөммүн. РДР, РДР. Давай. Skyrim, Skyrim, Skyrim. Origin мен яудым мынау говно. 1.6, 1.6. Детство тупо. Че, ладно. Принц Персии. Portal 2. А Darkwood эми базара нет, еще, еще не. Но Portal 2 эми заебись. Стоит. А так, Darkwood эми заебись по это. Ага. Darkwood еще это эми. Ну, ча, бары Portal оняуттар так что. Darkwood онньон. Spider-Man, конечно, Spider-Man. Darkwood онньон, еще онню, четко онню вообще. Outlast 2. RDR 2. Walking Dead заебись. Primal. Morrowind техтер по-любому. Бара Morrowind техтер. Тебя Morrowind то А так Primal еще это. Overwatch, конечно. Overwatch, конечно. Таптыны на короче, одновременно. Один из нас, один из нас. Где? Overwatch, онну кытта. Dragon Age. Warcraft 3. Warcraft 3, тера голосование. Мин Варка. Deus Ex. Deus Ex. Dark Souls. Fallout 4 говно. Injustice. Якудза, Якудза, ты чё? Це Якудза була. Injustice у него там. Якудза еще и было так. Mortal Kombat. МК-11. А. Хотя 9 я буду еще. Если 9 это холодах. 9 еще, да 11 там еще вот так-то. Ах. Там баланс хуёвый. Half-Life 2, эпизод 2. Эпизод 2, хадда ты. И бу Алекс битэ баралларды да? Хуёво, я не помню уже. Half-Life. Half-Life, Half-Life, ты давай. По-любому Half-Life всех было. Ну, МК, МК сюда он коллега, так что не переживайте. Но... Alien Isolation. Angry Birds. Революцион в своем жанре. Ну да. Alien Isolation зато за счет атмосферы. FIFA ending, да. Арк, арк, арк. Это не FIFA. Арк. Пес. Революцион буда. Эволюцион буда. Call of Duty, Call of Duty. Наоборот, ох. А так, бу синдикат, бу гей, бу гей. Это The Evil Within, Evil Within, конечно. Я каменщик, блядь. Я каменщик. Left 4 Dead. Ох. Мафия 2. Мин бидегер ытыгыспытым Маша. Три. Ага. Мана Наполеон Иран. Brothers еще байт, иккен өньопыт. Переворот оңор бут эме өтөнү. Том Рейдер. Платина бутым. City Skylines. Мин Налимскай оңор бутым, Налимскай демир абыта. Battlefront, Battlefront, Battlefront. Far Cry. South Park. Battle Falk, Falk, Far Cry. Не, үсүө быдан еще Far Cry. Үсүө кэлиэ. Ата маны няватам ити тугун бу тугун няватам. Чадай булдун. Ну, Devil May Cry. Ну, тут, да. Shadow of the Hitman. Colossus. Э, Colossus, ага. О, Disco Elysium. Бу Elysium, ага. А так эми үчүгэй Outer Worlds. Daisy, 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 Daisy. А, Crysis. Тапталах Crysis. А, Titanfall. Аня там ханна. Аня мин. The Plague Tale. Innocence. Plague Tale сюжет үчүгэй дииллэр. Аня не мин возврат там испидим. Шрек. Шрек 2, Шрек 2, Шрек, Super Slam. League of... Васитева, детство. Black Ops. Иккиэннэрэ говно. Saints Row. Far Cry. Все, бля, Oblivion. Бля, ты шо сделал? Daylight. Бобчик, например. Daylight. А, все, ладно. Это онлайн эти. Wolfenstein. Horizon. Sims 3. Sims 3. Серьезно, блядь. Меха, меха ровно ник, об, дисковый ник оболушкалаты ровно. Чадер, короче. Э? Чадер, короче. Да. Dead Space. А, ре, Резик, ага. Ведьмак. Ахыры да бар баппыт. Портал. Э! Until Dawn эми үчүгэй. Until Dawn. Икки бар Portal, так что. Икки бар. SimCity. SimCity меха... Это Infinity ми үчүгэй это. Чэ, бешок бардын. SimCity да крутой да ми. Undertale эндин да билбэ иккендер аны няватам. Call of Duty. Переворот, переворот. Переворот, переворот. Doom. Doom. О, бля, я за Дота, Дота. Дота. Подопа. Ну лучше, что, это что, это сюжет, а так Дота, как этот что, элбэх буолан ньургэн. Mad Max, Mad Max. Метро. Ой, сори. Метро! Сори, алхас, мисклик. Call of Duty. Бля, барта Call of Duty ол, подопа. Ланойр, Аватар, говно. А, Half-Life. Diablo так, что это, бастыгыттар. Ори. Ори, Ори, кыз, го, Годи, говно. Годи, ты чё? Го, говно, го, говно. Ори, быдан еще и. This war, war mean. This war of mine. Life is strange. Watch Dogs эмиэ бастыгыт эмиэ үчүгэй баайта так. Бля, это. Иккиэн бля. Five Nights Freddy. Человек-паук, конечно. Ой, алхас мисклик. Кон... Э... Мисклик. Том Рейдер, Том Рейдер. А, GTA. Fortnite. А, Assassin's Creed. Ты чё, Fortnite? Ча Fortnite, я. Буду альбах. Ассасин уже баллар God of War, эти Три. Левый, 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 левый. Три. Левый God of War. Третий God of War потом. Э, Все, бля, Рагнарёк, бля, Рагнарёк тахсы God of War буча. Тьфу, что за говно дели, болон. Э, сох. Я не хотел, Эти чуй. Не-не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не. Да, да, это ты же тоже играл, во. Мен, мен, үсүм бадан хөблүнчүм. Call of Duty. Ты чё, она сразу три игры, блядь. И чё, блядь, там Call of Duty тоже, там этот, МВ, самый сюжет. Этинен бүтэр тох. МВ сюжета барта бүтэр. А то была она И всё не сразу подряд, ты чё? А ты не го, эти за все играми, үс чаа барта бар курдук Call of Duty. Ай хох, бир роня. Call of Duty. Если МВ3 мне жестко сетевой... Говна дели. Бэтмен топ. А, Бэтмен үчүгэй, мен Бэтмен чаан бардан ойнобудум, но МВ3 эми үчүгэй байда. Сетевой деген жестко ойноор этим. Destiny, Firewatch. А? Зиев. Эс, Зиев. Пеппер, please, ты чё? Зиев чокка этеми. GTA. Харам. The Last Guardian. Хуй, хуйня. Это говно это. Я не будто, бля, Guardian. Эй, ты не. Sims. Sims. Beyond Two Souls. Far Cry. Silent Hill. Silent Hill. Ага. О, Shadow, Shadow War. Эй, я так, ты росомаха мечой бать, да. Арк садывать. Shadow Mordor, Shadow Mordor, Shadow Mordor. Heavy Rain. Heavy Rain. Assassin's Creed. А, UFC. Mount Blade икки галях. О, Sekiro. Де, тя Sekiro алына. Black Flag. Crysis. И в Team FIFA 14 деген да. Баланс vs зомби. Dishonored бастыктар не очень. Икеми. Mass Effect. Call of Duty микайр было. А, чужой против хищника очень четкая у нее это. А, казак... сталкер. А, Детройт. Детройт. Ты чё, Резик? Резик атын частыралар. Детройт единственный. Heavy Rain было Ну, Детройт... Эс, Детройт эми үчү бүтү. Heavy Rain наоборот токпай бүтү. Депрессивный. Не, он Детройт үчү Да, эники беники. Эники беники. Е! Э, хорент. Call of Duty. Эс, мана пиде индивидум батты. Эс, отан бутухте, Warzone. Бу переворот он бутайми. Говно. Оружиелар сами Поезд сделал бум. Поезд сделал бум, говно. Эс, ол, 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 аты ол, тухте, Advanced Warfare бутты. Бу Modern Warfare. Когда чокка чокка переворот он бутты, онда кетеми. Fallout 76, Hearthstone, карточная игра. Пошел, блядь. Барбат Fallout. Outlast. Crysis. Crysis? А, хотя, ну да. Цивилизация не этом. Call of Duty. Ну, Call of Duty такая идея. Ланойр. Эс, ты чё, Star Wars? Эс, Ланойр тух вот иди крутой вот детектив ты на итан тут. Э, ты чё, мано ким барбат, блядь? Как бы. Как его? Кайло Рейн. Не, как его, блядь? У меня есть видео Артем Бартети. Я хагын была. Ланойр, конечно, да. Музыка взяла. Хуево. Uncharted. Until Dawn. Life Strange. Он теперь надо. Crazy... Ох, мафия, мафия. Counter-Strike. Арк. Арк. Хуйня. Да хуйня, но Hearthstone та одни из нас. Хуйня. Spider-Man. О, переворот Тарба, да, крутой. Ну, потому что... Субнавтика. Страх неизвестности. Да, May Cry. Да, May Cry. Brother. Assassin's Creed. Evil Within. Evil Within. Икки будан иши. Атын, булдum. New Vegas. Резик. Mad Max. Portal. Я не знаю. Portal, Portal. Plants vs. Сначала ладно, Portal. Beyond Two Souls. Знаешь, Beyond Two Mass, Souls. Mass Effect еще. Да. Шрек. Шрек, давай, Шрек в одном. Я топлю за Шрека, бля. Сталкер. Сталкер. Ори. Source Star, чё? РДР, конечно, это что за, блядь? Welcome, Shadow, Shadow of Colossus. Да, серьезно. Deus Ex. Deus Ex, ага. Бешок. GTA была веселая. Бешок, еще Элиза бар. Элизабет. Я не дрочил на нее, она мне никогда не нравилась. Эс, оны тух буту, жестко способностардаах алын GTA эти тух атыратты. Ну там весело по сети играть. Эс, сетевойден эрэ что ли? Төрдүө суох Тэс төрдүө пала палан у Да? Бешок, бешок. Тянка там красивая. Серьезно, Байшок влюбит, что ли? Мен бля, Байшок. Outlast, Outlast. Түттэ аспытым Outlast. Синдикат. Эндинде. Тебя аттылым мында вообще пофиг. Call of Duty. Чү-чү, hadi Вьетнам. Black Ops. Э, Вьетнам булуду ким диэти? Black Ops говно, ты чё? Да, Warhammer чолу. Black Ops говно, да. Резик. О, шутка, МВ, бля. Dark Skyrim. Skyrim, Skyrim, Skyrim. Tomb Raider, Tomb Raider. Я лучше Watch Dogs поиграю, чем это дерьмо. Tomb Raider, чё я? Ладно, тебя ладно, нут мод тахоню. Overwatch. Limbo. Innocence онньох мэру. Лимба. Чё это? Чё это? А, че Innocence болды неме чё эти? Assassin's Creed. Не, как бы иккиһин дохуя чааһа бар. Болун болун. Анча эти гонкалар эме баалар анта Most Wanted эми баалар. Assassin бастыгы таханда. Underground будан еще, ты чё? Это болун Most Wanted бар буну. Tomb Самые Raider. охуенные телки в Ну да. Ну, ой, рочка, эми заебал. Ведьмак. О, эпидемия, если сравнивать их. Да. Дота. Бля. Дота. Shadow of War. Бля, Shadow of War обидно, мен икки артыгынча албытым оны, блядь. Бесплатно почти раздали. Doom. Doom. DayZ. Undertale. DayZ. Бля, чат, давайте, интересно посмотреть. Масматный сотен бобчик, блядь. А, блядь. Дейс. Дейзи чуе, блин, да нёхпун баарабын. С модами. Ким ханна хүтті это, Аиса? Бар. Хоррор кэлэ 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 Оннюрда. Оня сороҕор. Э, это бухатыртааҕыта. Окей, Дейзи олорор булаачы өттө. Юраан бүтэр бүтэ утту да? Студентик утту да? Билбеле. Смотрю, вкус зумерский какой-то. А то зумер бум бум. Э, зумер ден оҕо это да. Ага. Good days, меха бар. Меха ми бар. Качать надо. Эми үһүн буолан бэйэ үрүт үрдүөр Ассасин. Я каменщик. Секира. Sims, Sims, Sims. Говно. Warcraft. Bloodborne. Black Flag. Эй, блядь. Чужой против хищника. Disco Elysium. Disco Elysium. Grand The Auto. Серьезно. Я, бля, этим выдох. О, жара, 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 чат. ПВГ. ПВГ. Пупк, либо GTA. Кубк интерес есть, маннык, тупо азарт бар онюрга. А GTA азарта такого нету. Там сюжет есть и онлайн. Ну, чувак, сюжет а есть, Игра ага. бесконечная. Как... бы. Ну, Battleground ими. Не, там тоска себе была. Дети вообще. Дети, дети олороллор. GTA да олор. GTA ими заслуживает, да. Half, Half-Life. потому что Sims 4 это аниме. ПБГ для это одноклеточных дилеров. Одноклеточные югнували. Асмина не апны. Titanfall. А то ты же Пошел. голосовал за чего. А, Sims 3. Пошел, блин. Dead Space. А, Outlast 2. Эс, Outlast бастыката бадан еще чем такие. А, Тя, давай, Dead Space. А Dead Space единственный такой. РДР. Азия, Азия Isolation. А, то хост. Crysis 2 галяк. О, бара бу туга баha көрөлдөр олар. God of War. Хост туга баha көрөлдөр олар. Tekken 3. А, каменщик Кайден лучше. Black Flag. Это The Last of Us. Doom. Doom. Toho Brothers. Ведьмак. Ведьмак. Crysis. DayZ. Ну, я тоже как будто GTA. Угу. Shadow класс. Life is Strange. Говно. Sekiro. Ну, Warcraft ехал по-любому. Пошел. Bloodborne. Subnautica. Будан кутталлах. А, Assassin's Creed. Assassin's Creed. Evil Within. Dead Space. Uncharted. Uncharted 4, ага. Ассасин. GTA. Да. 1.6. 1.6. Dota. Энди, Skyrim, Skyrim, Skyrim. РДР. Революция. МВ, МВ3. Революция. Shadow War. Гриша. Резик 2. Резик. Мафия 2. Есть Резик. Антон Барбу ты уже, Резик. Until Dawn. God of War. Disco Elysium. Disco Elysium. Ебать. Е. Portal 2. Вообще без раздумий даже. Devil May Cry. Шрек. Overwatch. Шрек, бля. Я за Шрека. Overwatch. Ты чё, Шрек? Somebody. Ты дай овер, овер. Давай Шрек тихо. Овер диха, вот он кисяо достойный овер. Шрек дилер дьоннор Эй, Хориен, Хориен хайрлы, Хориен. Давай голосование ору. Хо, достойный кисяо, чё, Ведьмак это кисяо, овер. Ты ее любишь и ненавидишь. Ай, блядь, да, нет плана, сука. Да, Ведьмак это по-любому. А то, вон, овер, талых талых, а тут таргет там кисен көрүө. Шрек. А не там ты. А не, вот там ты чё? Да. Ну. Шрек бастыгынан ойнобудум. Он на Супер Слэм. Но Шрек мультигин эрэ билэллэр, ол иһин бараталлар. Овер атал, истибэккэ вообще. Бля, не разочаруйте люди, овер аталың. А бынан Шрек аталымаң. Это дети так выбирают. Овер реально как 50 геймплейная 50. еще. Бес, бес, стрелка на стрелку, блядь. Тебе би берет, коля опора. А пошел Шрек. Жауап тух Шрек. Онньоолохтор да тупо мультигин эрэ билэллэр буолла Шрек, олин Шрек Шрек, диэбиттэр ол. Шрек дииллэр. Overwatch 2 будан еще Overwatch 2. Да, да, блин, короче. Мой выбор был за Overwatch. Но Леваю дети вообще Шрек талалар Овер мультигин да көрбөккө эрээрилэр. Э? Мульти, мультига көрбөккө. Sims. Ага. Человек-паук. Ори. Вот, этими, вот. God of War. Да, серьезно, блядь? Ага, четко будто. Black Flag, будан заебись. Мафия. Спайдермен. А как же, типа, типа, страх? Атын инне буоллаҕына Марвел вселенная. Чисто Много Мар- знакомых Мар- персонажей, Мар- да. Марвел бой буолан эрэ. Э, хо, типа. Көр, Можно- көр, Бобчик, можно- Бобчик эми тоже фанат Марвела, но Субнавтиканы талар. Как тебе такое? И Спайдермена не хватало, или? Оня вот А то уже урут не хватало, умнан бишпит. А так мин буча кыдьык галяга пылахте Майлз Моралес кытта тэҥнээтэх. Майлз Моралеска полеты на паутине жестко интереснее ведь. Пизду, Я меня поэтому платина. не помню. Че, Субнавтика. Да, Субнавтика волонте. РДР, Наконец-то Ordeal Life is Strange. Until Dawn. Until Dawn, Death один из нас. Один из нас, The Last of Us. Бэ, Уже заебался. Как бы. Шрек! Ори, Ори, Ори! Шрек! Шрек! За Шрека! Ори, Ори! Блин, пора абыннан эми Шрек диэн. Давай голосование рота Шрек я выберу. Абыннан бары Шрек дииллэр биллэр баһда. Эти, бля. Ори, достойный херистик. Давай. Давай по ща посмотрим, бля. Шрек, Шрек. Вы, Шрек. выбор, да, бля, выбор народа, блядь, за коммунизм, нахуй. Чэ, давай, блин, правильный выбор оҥорот. Эһиттэн депутат тутулуктаах диэбит курдук. Арай кыдьыкты эһи Шрек. Шрек, давай. Ори геймплей четко интересный, а так вообще, сразу это. Шрек, блядь. Evil Within. Э, Warcraft 3. Бля. Это Первое слово, слово дороже. 1.6. О, бля, легенданы бырахтыбыт эти бар. Uncharted. Uncharted. Рези. Uncharted. Uncharted, бля, хатасты хатасты ытыла ытыла, жан манна бола выживаешь как. Да ладно. Да кто этот, блядь, Ори? Каменщик. GTA, GTA. Каменщик, ты что, достойный кирстене? Мен каменщигі көрөкмүн барам против Шрека. Симс чаны. Shadow War. Shadow War. Гриша. О, Ведьмак. Ведьмак. Бля, Шрек, Ведьмак это все равно. Assassin's Creed. Assassin's Creed, а. Топ Блазар... Skyrim. Топовой. Skyrim. Тут не да. А, это Assassin's Creed Brotherhood, вот, вот. The Last of Us. 1.6. The Last of Us. 1.6 и Counter-Strike. Эй, Шрек. Вот, Ханан Карю, блядь. Тебе не интересно. Нормально, мен один из нас стал, как гейм... Да, 1.6, а, геймплей интересно. Ведьмак. Букар икки сюжеттер достойный киристилер эти. Иник буохта. Каменщик. Каменщик. Давай, каменщик. Резик. Ладно, ладно. Until Dawn. Sims. Ты шо, блядь, Sims? Ты... Sims 2 это вот, ладно. А, че, блядь, ладно. Манна считай, что все части, короче, Симска. А, что, Sims. Субнавтика. Assassin's Creed. Мен Субнавтиканы бидер аспыдым. И то до конца аспата. Assassin's Creed. А, нет, я за Assassin, если что. Skyrim. Shadow War, Shadow War. Skyrim. Skyrim ханды бидер бәдәм, Shadow War. Вот, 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 вот. Shadow War эн аспытын Skyrim бесконечно, так что... Ата Skyrim аһар разброс. Например, кими хабара я бар Баложаға айндир. Баложа диэн. А, Володя, меха бу надо. Мин эйиэхэ биэрбэппин. О, Бобчикка бар ини. Бобчикка тиийэн, Бобчик меха бу надо. Ох, эн мигиттэн кинини тугар аҕал. Ини барас балыга сылдьар кудугуну. Бар эйигин маннык футболлуу футболлуу сылдьаллар. Иди туда, а Бары ты иди туда. Skyrim диир. Skyrim дииллэр бары. Ата бар Shadow War хаччылар хуох буолан онньоотохтору. Ча Skyrim буолуон ча. Ата Shadow War эми үчүгэй онньорун. Шрек! God of War. Бля, надо голосование. Ча God of War. Э, Шрек кайыр бу, бля. God of War, God of War. Ханыр, чего вайды көрөн турар, бля. Эй, бля, Шрек. Skyrim можно стать вампиром, оборотнем, а в Shadow War можешь так. Зато в Shadow War можешь управлять армией мертвецов. Ну, Skyrim то, тоже можно частично управлять мертвецами. Ну, это олар управляет ты просто под контроль ылан. И пей көмөлөһөллөр. Вот он Достойно хаеха God of War, God of War бер достойно кестиннер. Шрек, бля, не блин, бары голосуйдур такая я Не, я его посмотрел. Эхо, God of War, God of War. Блин, Шрек, бары Шрек тиде дьахтары. Шрек бүтээр финалга тахсаалыа. Недостойно. Нет, ты сам себе у него Ведьмак было. По-любому. Ата болдун. Эс хаян, God of War бар. Ну, это God of War да, это Ведьмак. The Last of Us. God of War да Ведьмак да. God of War. Да, серьезно, блядь. Тони ТРГБД хойут ойнаабытын ол енді. Может быть, но скандинавские мифологии то ли. Короче, Шрек кайда, алтон весь про. Да, God of War, God of War. тя. Мы идем против народа, мы Россия. Эс, за коммунизм, ты чё? Эс, оннук будто Россия, маннык будто, например, бары против Путина голосуйдулар, но химби Путин кайыр, оннук кудук God of War кайыр. Эс, Шрек кайыр была. Шрек любит... Груди, Грудинин, Грудинин, что ли? Somebody born. Шрек недостойный. Блин, финал тахсыайни. Европейский мифологии. Убедил, давай. Анна мифология барды. РДР, конечно. Бля, РДР да это Вичерда. 1.6, 1.6. Бля, Дьяволно. Достойный соперник. Да, вот эти достойные соперники. Вчера. Достойный соперник. Наша битва будет легендарным. 1.6. Эчи дьяволно. Достойно киирсин. Бу оҕолор 1.6 онньоотох буоллахтара ма били сразу эс онньулара, онньулара. Кыз 1.6 көкөс буолбакка кыз го көстөхтөрө олин. Шрек кэр, какой нахуй Шрек? Там на полу не стоял бы, бля, сыта да бля. Тера. Не графон лучше у Шрека. Нет то, наоборот, у Шрека дикий графон будто. Тебя только рыфусь, блин. 1.6 кайнера Шрека. Давай 1.6, достойный кисехтах. О. Как достойный кирсилер батта. Он, бля. О. Давай, давай, достойно, достойно. А бына не Шрек мультин көрөн баран, бары Шрек диэбэт кеппо. Шрек онньута говно зато. Ата кыз онньута үчүгэй. Шрек мультик үчүгэй буолуо, но онньута куһаҕан. 1.6 кайда. Достойно кирсилер, хорошая битва. РДР, РДР. РДР. В качестве графона, открытого мира, мельчайших деталей, сюжета, Унылого. дополнительных миссий. Барта, короче, үчүгэй. РДР. Единственный минус РДР-га нуччала озвучкаҕа. Бүттэ. Он все идеально. Там и мистика есть, и загадки, бартовар, еще бай, короче. Поздняя игра, диэн буолбатах В том-то и дело. То но Шрек киристэ у God of War Так 1.6 Блин. это до Resident Evil. Red Dead. РДР? А, дьоннорго суйдулла. Бу элбэх киһи компьютер кыйбап РДР, олен элбэх киһи онньоотох буолу дианы. Но бэйэт хотя бы көрүҥ колес стримнаабытын көрбүккүт буолу, летсплейщиктарга деген олен, оннук токуйда. Резик, Резик. Ведьмак, Ведьмак. Эндинда. Те Ведьмак а. Ана реально туох тащигын эрэ эбит диэми туох диэн. Хойутаан ньоутун быдан туох диэн. Ведьмак. Но сюжет интересный. РДР. Я поспорил. РДР. За счет сюжета. Тупо сюжета. И геймплея. Даже интересный вот вообще Кэрэ? Киһи маннык картаны барытын арыйан баҕарар. Хочешь узнать ол киһини быһаабытыҥ, ол киһинтэн хайаабыккыный, тыыннаах хаалбыт туһуохтуу, интэриэһинэй. Графика-то вообще офигенная вообще. А, погодные условия вообще то. Э, сыһары бу ыалдьыт диэни, ыалдьыт диэбит. Сука. Ыалдьыт диэни, ыалдьыт, ыалдьыт диэбит. А кто после прохождения играет РД? Я! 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 Контур вечен, как печень, но он надоедает по. А РДР не, на, не наедает. Тупо как на прогулку тахсар кудук кэлэҕинэн. По живому природе, э, живому. Бля, нуччалан баран, нуччалан эйнэ. Нуччалан баран. Нуччалаан башы. Хахалы стримҥа сахалыы хаҥарыктаахын. Ээ. Оннук короче. О, достойно кирсэ дьаллар дии. Есть зомби-режим. Контур в туалете смысл давно. Но я тоже режим. Сара, үчүгэй голосуйдаан эбит, голосуйдаан эбит. РДР үчүгэй диибин мин. Арай эн бэйэҥ ханаан көр, эн короче компьютердааххын үчүгэй баай хаҥаа. Эн Counter Strike 1.6 оонньуулуруҥ этэ дуу, RDR 2 оонньуулуруҥ этэ да? Бу туора итальянец киирэн олорор. Билбэтим. Эхо. Магудин созмал. Сосмал дай эре балантын диэбит. Вы чё, это народная игра, контр контур... Ча, будь ким кайда, давай. Ча-ча, кайда, кайда. Абаранын. Ну, икки... Ардар диэн. Да? Ча, давай, голосуй да. Ведьмак имеет так, четко. Эми, мир тоже красивый, а, сюжет интересный, диалоги вообще топовые, лучше, чем в РДРе. А, РДР, Русская графика, а, русская озвучкала, и плюс там и там есть немножко мистики, мин голосуйдааппын даже. Баланска я это. Бу ким курдук бу мама уонна папа диэби курдук короче никого не выберешь. Мама и папа. Он, Ведьмак мама, короче. Где? Ага, он курдук тихо, но... РДР жестокий, конечно, но он хороший. Голосуйдааппын даже. Да, валлай. Белый на вас. Польза Ведьмака. Сүрбэтит голостан. Мин голосуйдаах олоробун даже. Енифер, за Енифер. Антаннар РДР ким этэй? Анна диэн этэ да. Э, билбэтим. Я уже не Морган. помню. Морган чүчэтэ. Шрек кайыхтаах это диир, вот. Эти бар. 1.6 кайын кэспит Ведьмак 3, Ведьмак 3, что это? Вообще реально Ведьмак 3 четкой. РДР 2 эмиэ четкой. Мама, папа диэх курдук. А, онно курдук реально. Еще сравнение, конечно. Ну вот, Ведьмак и кисмес. А то көрүөх хара общая статистиканы. Ну вот, общая статистика Ведьмак, бастакы место, потом иккис РДР, үһүс буола Майнкрафт, төрдүс Skyrim, бэһис Fallout, алтыс Grand Theft Auto 5, потом Самый бүтэһик Шрек турар буола кыраар Эхо, ханна кыра. Үчүй бай хата. Өссө даҕаны 31 киһи ээ уже таҕыстылар сорохтор 31 киһи баар үчүй байдакан саҕаладылар. Молодцы ребята. Эй, мин бэм далайдым. Аа, мин далайдым. Но зато күллүм аҕай, Валя олох пиздец. Интересно, үчүй аргуменнар бардылар, үчүй обсуждение барда, маннык олорботох кударатта. Ну, вот тут Байбит. Опсай бионаҕас лайк булбут. Бион тоҕус чайым лайк ни көрүөххэ төһө лайктаабатаҕын. Аныска туу гынабытый, аныска туу гынабытый. 512 ойнулартан толыққа. Үчүгэй да маннык туохтаах стрим туох дииллэрий? А просто, ну типа. Атын туохтаах маннык ламповый кассета-кассета. Анска баар вообще Коля барым, чё вебкалаах олорохпут. О, блин. Будем долбиться. Анска манныкына. Анска манныкынан көрөхпүт. Онлайн со зрителями озвучка оҥорон көрөхпүт те. Ну. С вашими идеями, с вашими диалогами оннук туох хайдах киирэрин көрүөхпүт. Ол иһин стримнэр көтүппэккэ көрөһөддьү. Если что, суруйуҥ, пишите идеи, кидайте. Дискорде, личке. Короче, ол иһин бары хайыһыддьыҥ. Стримы кэтиһиддьары. Ладно, чэ. Го в следующий раз протянок сделать голосование. Ну, можно и так сделать, кстати. О, анска уже, бу, бу тему уже закрыли, короче, бу бүттэ. Маннык голосованиелах стрим бүттэ. А то нар оннятах уже неинтересно будет. Нет, оньян көрөх бүтэ. Оньян көрөх. А, төһө кытаатаң ди. Те лайктан көрөх бүттэ ки лайктырын. Төһө киһи көрбүтүн. Алтонис лайк бар. Отличный ностальгический стрим прошел. Валар, эҕэрдэ Валар, молодец, до конца баргар. Красавчик, Валар. Спасибо. Из, из старичков бу Валар почти хаалбыт диэххэ Онно почти виноград. Кирилл аҕаллыбат, Кирилл это уже наш человек, диэбит курдук. Наш человек. Это уже биһириҥиттэн оонньуур, кэпсэтэ хайырбытта. Наш бой, наш краш. Хаан сылтан бааргыный виноград? Эн ыраат да улаатта эми 19 уон сылтан да. Бете. А, жалалды. Э, покаларын. Ылыктааты аҕай. Ча, давайте еще байтык. Всем пока. Бырааһынньыгынан сибирде. Бырааһынньыгынан. Күнүнэн. Еще бай солит аста булах оны көрбөтүм. Эх. Бай зато стрим аста. Ну, зато стрим заебись аста. Ча, спасибо за внимание, как бы махтал. Ча, всем пока. Пока-пока. И такой, типа, заебись по затуханием или лехте это А, үлэлиир. Да, барда барда. Сүтэн эрэбит. Мы пошли, мы все уже. Блядь, на что я потратил время?